Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hiuv, duqv hoqc liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiux mienh nyei maengc. Ziouv nyei waac fiev benx sou bun mbuo hiuv. Weic Ziouv korv-lienh hnamv yaac oix njoux mbuo. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haih zuonx daaih, njaaux yie jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuoqc taaih Ziouv dorh ziex Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngh waac zorc mbuo lingh wuonh maengc, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo cingx hiuv haaix nyungc se Tin-Hungh zien leiz. Ziouv siou jienv jaax caux orv waaic nyei jauv, guangc mauv jienv ceng-hlo gorngv baeqc waac hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haih zuonx daaih, njaaux yie jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuoqc taaih Ziouv dorh ziex Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngh Ging-Sou waac se nangc nyei, weic njaaux mbuo donv mbuo zoux horpc Ziouv. Ging-Sou tiux mbuo maengc tengx mbuo guangc waaic sic. Aa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh, ceng maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haih zuonx daaih, njaaux yie jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuoqc taaih Ziouv dorh ziex Ziouv en hlo haic. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc zinh nyaanh. Oix zoux Ziouv nyei sai-gorx, gauh camv zoux mienh maaih mienh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx biaux caux gong. Oix bun Ziouv Yesu yietc liuz dorh yie. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz ninh. Yie Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zouv hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc mengh dauh. Yie oix hiaangx suonx taaih, dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv jiex maaih mengh hoc. Yie ziepc zuoqv nyei zouv puix Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-lingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zouv hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv jienv yie orn-lorqc. Yie maiv oix yangh ganh jienv aqv mbenc nyei jauv mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv jienv youh nyei jauv. Tov Ziouv dorh yie nzuonx taux zueih nyei biauv. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leih ndutv zuiz-lingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zouv hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Mbuo daux gaux. O yie mingh cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo. Ziouv se dongh maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun maengc ziangh bun jiex tauv, bun yie mbuo yietc hnoi jiex hnoi maaih baengh orn nyei. Laengz zingh haic Ziouv. Zanc yie mbuo hnangv nor gapv jienv yiem naaiv ceng Ziouv yaac dangh muangx Ziouv nyei waac, bun haih yienc yie mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic oc. Zanc hnangv nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin, bun Ziouv Yesu ninh daaih tengx yie ndutv zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, hec fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, hec fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Singx Nzung Sou 127 zaang da'3 yiemc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh mbuo juangc jienv oc benx mbuo nyei series, mbuo gorngv oc The Value of Family, benx part 4. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc The Value of Children, fu'jueiv nyei jaax-zinh. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux gorngv hmuangv doic nyei jaax-zinh liuz nor, mbuo juangc jienv hoqc taux oc dorng jaa nyei jaax-zinh, mbuo duqv hoqc taux die nyei jaax-zinh, mbuo yaac hoqc taux maa nyei jaax-zinh jiex daaih oc. Ih hnoi benx fu'jueiv nyei jaax-zinh. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor, Singx Nzung Sou 127 zaang da'3 yiemc. Psalm chapter 127, verse 3. Psalm 127, verse 3. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc, yungz daaih nyei fu'jueiv se benx ninh nyei zingh nyeic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo tov Tin-Hungh mbuo, mbuo zieqv duqv fu'jueiv nyei jaax-zinh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, cuotv liuz Ziouv nyei waac, yie mbuo nyei hmuangv doic gengh maaih jaax-zinh haic. Yie mbuo duqv juangc jienv hoqc taux dorng jaa nyei jaax-zinh, duqv juangc jienv hoqc taux die nyei jaax-zinh, duqv juangc jienv hoqc taux maa nyei jaax-zinh. Tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm hoqc taux fu'jueiv nyei jaax-zinh, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc mv gunv haaix nyungc yie mbuo maaih nyei, nduqc nyungc zien-zien maaih jaax-zinh bun yie mbuo, dongh yietc liuz nyei jaax-zinh se yie mbuo nyei fu'jueiv. Nduqc nyungc dongh yie mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh se yie mbuo nyei fu'jueiv, se gorngv ninh mbuo sienx kaux Ziouv. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo haih zieqv duqv naaic, bun yie mbuo haih dorh jaaix nyei ga'naaiv daaih mingh yiem naaic, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih njiec buonv yiem yie mbuo fu'jueiv camv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac gengh mengh mengh njaaux taux yie mbuo, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo hmuangv doic hnangv naaiv haih jiu tong. Zaangc Diex, meih nyei waac mengh nyei njaaux taux. Tov Ziouv nyei waac ih ndorm mv daan gorngv nuqv taux yie mbuo nyei maengc, nunz taux yie mbuo nyei hnyouv, orn taux yie mbuo, bun yie mbuo hnangv naaiv haih yienc daaih, haih zuangv Ziouv camv jienv mingh, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mv norm hoc-dauh naaiv benx jienv nyei hoc-dauh, gorngv taux hmuangv doic nyei jaax-zinh. Mbuo buatc oc, bun nqoi zoux biaa ginc fai oc, biaa norm buoqc zaangc nyei hnoi daaih mbuo juangc jienv hoqc taux. Maaih camv nyei jiex daaih mbuo mv duqv daaih deix, yie aengx nzuonx mingh nzamc mv dien bun mbuo jangx taux. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux gorngv dorng jaa nyei jaax-zinh, die nyei jaax-zinh, maa nyei jaax-zinh, fu'jueiv nyei jaax-zinh, ong-gux nyei jaax-zinh, dieh norm buoqc zaangc oc. Mbuo hiuv duqv cing yiem mengh nyei, mbuo gorngv taux gorngv maaih jaax-zinh se weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh. Mbuo haih maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem ninh nyei fangx zeiv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem ninh nyei fangx zeiv, mbuo se daaih maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh. Mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem Tin-Hungh bun daaih. Naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo duqv maaih ninh nyei fangx zeiv, mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, hiuv duqv haaix nyungc horpc. Mv deix zungv nor mv maaih nyungc dongh baamh gen maaih nyei, kungx baamh mienh nduqc nyungc maaih hnangv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic, mv maaih yietc diemv ndortv. Tin-Hungh nyei waac naaic mv goiv yienc. Zoux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac yietc liuz yiem oc, cuotv liuz naaic mbuo nyei hmuangv doic naaic nduqc nyungc dongh yietc liuz yiem. Weic zuqc se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, mv sienx Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov deic nyuoqc, i norm dorngx mingh hnangv, mv maaih dieh norm dorngx mingh. Weic naaiv oc, yietc liuz nyei jauv, yietc liuz nyei jienv naaic, bun taux mbuo yiem naaiv seix zaangc naaic, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, se benx mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv jienv nyei bun mbuo, da'yietv ginc mbuo hoqc taux dorng jaa nyei hmuangv doic, mbuo gorngv taux gorngv mbuo haih mengh nyei cing nyei mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic ninh ganh liepc dorng jaa nyei jauv. Mv daan naaiv oc, Tin-Hungh naaic ninh paaiv waac bun taux dorng jaa nyei mienh hnangv nor zoux. Liuz Ging-Sou gorngv taux gorngv yiem naaiv, gorngv taux dorng jaa jauv, Tin-Hungh gorngv ninh yaac heuc mbuo njiec buonv yiem mbuo nyei jaa. Yie dorh fangx daaih bun mbuo mangc taux hnangv mienh zoux ndeic mienh oix zuqc njiec buonv, oix zuqc baeng, oix zuqc wetv ndau, oix zuqc zuangx nyim, oix zuqc fuqv, oix zuqc an buonx. Mbuo nyei dorng jaa yaac daaih zuqc hnangv nor nyei, oix zuqc njiec buonv, oix zuqc zoux ziex nyungc. Zuqc nongc ziangh hoc jiu tong, zuqc nongc ziangh hoc daux gaux, zuqc nongc ziangh hoc baeng deix miev, baeng im nyei jauv cuotv. Mbuo hoqc taux naaic oc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, die nyei jaax-zinh. Mbuo gorngv taux mbuo juangc jienv hoqc taux mbuo gorngv taux die nyei jiu tong. Die hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong oc. Die nyei gong naaic haaix nyungc Ging-Sou njaaux taux, liuz die nyei zingh nyeic naaic haaix nyungc mbuo hoqc taux naaic oc. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux maa nyei zingh nyeic fai maa nyei jaax-zinh bun mbuo mangc taux. Mbuo juangc jienv hoqc taux oc, maa nyei hnamv, maa nyei maengc caux maa nyei jangx. Sorng maa nzuonx seix mingh mienh hnangv nor jangx taux maa. Mbuo duqv hoqc taux naaic. Liuz ih hnoi mbuo mangc taux, mbuo juangc taux benx da'feix ginc, mbuo juangc jienv hoqc taux fu'jueiv nyei jaax-zinh. Hnangv Singx Nzung Sou ninh gorngv nor, naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc, yungz daaih nyei fu'jueiv se benx ninh nyei zingh nyeic. Singx Nzung Sou 127 zaang da'3 yiemc. Yesu gorngv oc, mbuo buatc nyei, mienh camv nyei daaih lorz Yesu maaih ziex nyungc nyei. Mienh oc, domh mienh a'hneiv gau dorh jienv ninh mbuo fu'jueiv mingh lorz Yesu. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo hnangv nor zoux. Sai-gorx mbuo gorngv, O, duqv dorh fu'jueiv daaih, duqv dorh fu'jueiv daaih, fu'jueiv zoux mbui, fu'jueiv nyauv haic. Yesu hnangv nor gorngv, Yesu gorngv oc, Gunv bun fu'jueiv daaih lorz yie, maiv dungx laanh ninh mbuo saa. Weic zuqc haaix dauh longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh se hnangv naaiv deix fu'jueiv nor. Mbuo hnangv haaix nor biux mengh taux gorngv mbuo nyei fu'jueiv maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc? Maaih camv nyungc nyei oc, fu'jueiv jaax-zinh hnangv nor biux mengh. Yiem mbuo njaaux nyei, mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei fu'jueiv maaih jaax-zinh fai mv maaih jaax-zinh oc. Yiem mbuo gorngv nyei mbuox taux ninh mbuo naaic, nor mbuo gorngv nyei naaic jienv nyei bun ninh mbuo oc. Mbuo nyei waac hnangv nyei hnoi wuov muonz wuov mbuo buatc nyei haaix, maaih deix mbuo daaih mangc fangx nangh wuov. Maaih dauh mienh naaiv ninh gox nzengc benx domh mienh oc. Ninh nduqc nyungc ninh qiemx zuqc naaic, qiemx zuqc ninh die gorngv, Yie a'hneiv ninh nor. Liuz ninh gorngv yietc seix ninh gorngv ninh nyei youz naaic muangx ninh die mbuo waac, tongx nimc ninh die mbuo, ninh die mbuo a'hneiv hnangv. Ninh naaiv mv muangx ninh die mbuo waac, ninh die mbuo maiv a'hneiv. Ninh laaic hnangv nor, ninh nqa'haav ninh sienx Tin-Hungh daaih. Liuz ninh auv heuc mbuox ninh nyei die gorngv, O, meih nyei dorn goiv yienc nzengc. Ih zanc ninh qiemx zuqc meih. Ninh die niouv cie go gau daaih taux maan jienv ninh dorn gorngv, Nyei dorn, yie a'hneiv meih oc. Yie a'hneiv haic meih. Yie mbuo daux gaux weic bun meih sienx kaux Tin-Hungh. Ih zanc meih duqv goiv yienc. Ninh die maan jienv daux gaux, ninh die wuom-mueic laaix laaix cuotv nyiemv. Jienv nyei oc, mbuo gorngv nyei waac naaic biux taux ziex nyungc bun taux mbuo. Ninh mbuo gorngv maaih mienh camv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic zoux mv benx haaix nyungc mienh weic zuqc ninh mbuo jangx taux ninh mbuo faix coc ninh maa mbuo gorngv, Meih naaic zoux mv cuotv haaix nyungc mienh. Ninh mbuo hlo daaih mv gunv gorngv ninh mbuo zoux cuotv nyei mienh mv baac ninh mbuo jangx taux ninh maa mbuo gorngv nyei waac. Zoux jienv nyei oc, mbuo gorngv nyei waac naaic mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo nyei jaax-zinh. Mv daan hnangv, mv daan gorngv mbuo njaaux nyei hnangv, mv baac nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic biux mengh taux ninh mbuo nyei jaax-zinh fih hnangv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv daan hnangv, mbuo gorngv oix ninh mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo zoux nyei naaic doix-diuc fai mv doix-diuc naaic, ninh mbuo mangc jienv mbuox ninh mbuo maaih jaax-zinh fai nyungc zeiv oc. Yie gorngv nyei leiz naaic, mbuo zoux nyei jauv bun ninh mbuo maaih jaax-zinh hnangv. Hnangv nyungc zeiv meih laengz jienv mbuox meih fu'jueiv fai meih dorn fai meih sieqv gorngv, O, yie caux mbuo zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc oc. Laengz jienv norm-norm ziangh hoc zoux nor, aav dangh maaih haaix nyungc cuotv daaih fai oc, fai maaih nyungc sic cuotv daaih gauh jienv deix fai maaih nyungc meih doic heuc meih zoux fai oc, O, daaih caux yie mbatc mbiauz nor, O, fu'jueiv mv jienv oc, fu'jueiv naaic haaix zanc maaih ziangh hoc caux nyei, yie mingh mbatc mbiauz mi'aqv. Nyei fu'jueiv yie laengz caux ninh mbuo zoux mv baac mv zoux mi'aqv. Naaic meih gorngv nyei waac mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo naaic mv maaih jaax-zinh, dieh nyungc zoux naaic gauh maaih jaax-zinh. So mv daan mbuo gorngv mbuox ninh mbuo naaic, mbuox ninh mbuo maaih jaax-zinh, mbuo zoux nyei sic yaac mbuox ninh mbuo maaih jaax-zinh. Camv nyei oc, bun mbuo mangc taux ziex nyungc nyei. Wuov zuqc hnoi nor mbuo hnangv naaiv mbenc taux ninh mbuo nyei maengc yaac maaih jaax-zinh nyei. Mbuo naaiv mv maaih haaix dauh gorngv mbuox mbuo gorngv, O, meih hlo daaih, yie oix meih zoux nyungc zoux nyungc mienh oc. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo heuc ninh mbuo, mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei maengc, gorngv taux ninh mbuo nqa'haav hingv nyei jauv, mbuo mbenc ninh mbuo nyei maengc naaic benx jaax-zinh bun ninh mbuo oc. Haaix nyungc jienv nyei mbuo dorh ninh mbuo zoux naaic hnangv nor. Maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv, Yie laengz zingh Tin-Hungh, wuov zanc yie faix zoqc naaic, nyei maa mbuo dorh yie zoux nyungc, liuz bun naaic jienv nyei bun ninh mbuo, liuz ih zanc ninh mbuo se daaih jangx taux. Jienv nyei oc, mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei, caux mbuo mbenc ninh mbuo maengc nyei benx mbuox ninh mbuo taux jaax-zinh nyei jauv. Mv baac ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc taux buo nyungc jauv gorngv taux gorngv fu'jueiv nyei jaax-zinh. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, Ging-Sou naaic ninh gorngv mengh nyei oc, fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh. Mbuo mangc taux mengh nyei, mbuo mv zuqc cai taux gorngv maaih dauh mienh gorngv mbuox mbuo gorngv fu'jueiv maaih jaax-zinh. Ging-Sou nyei waac mengh nyei gorngv taux gorngv fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh. Da'yietv nyungc hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, domh mienh oc, zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc zieqv duqv fu'jueiv nyei jaax-zinh. Da'faam nyungc oc, yiem naaiv jiu-baang mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc naaiv oc, mbuo zuqc zieqv duqv fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh. Mv deix buo nyungc nor bun mbuo juangc jienv hoqc oc. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh nyei waac gorngv taux gorngv fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh. A'jangx mbuo duqv doqc liuz, Singx Nzung Sou 127 zaang da'faam yiemc gorngv, Naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc, yungz daaih nyei fu'jueiv se benx ninh nyei zingh nyeic. Maaih fu'jueiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, benx zingh nyeic bun taux mbuo. Mv zeiz maaih cie, mv zeiz maaih biauv, mv zeiz maaih ga'naaiv oc. Maaih deix mienh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie naaic, daaih maaih ga'naaiv oc. Gorngv taux naaiv yie jangx zuqc zinh ndaangc oc. Zinh ndaangc ninh mbuo maaih dauh yietc dauh domh guai mienh, gorngv taux fu'jueiv benx fuqv oc. Mv dauh mienh naaiv ih zanc ninh mbuo gorngv taux guai mienh nor, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, haaix dauh hiuv duqv nzengc ninh mbuo hoqc taux. Mv dauh mienh naaic ninh mbuo heuc Socrates nor, ninh mbuox ninh nyei fingx mienh heuc Athens. Mbuox ninh mbuo laangz mienh, ninh mbuo gorngv, mbuo nyei laangz nyei mienh naaic yietc dauh guai mienh, lungh ndiev haaix dauh taaih taux ninh guai jauv, ninh gorngv nyei waac lungh ndiev mienh mingh muangx oc. Liuz ninh buatc ninh mbuo mienh, ninh gorngv mbuox ninh mbuo laangz mienh, ninh gorngv, mbuo nyei laangz nyei mienh, Athens nyei mienh aac, meih mbuo zoux haaix nyungc la'bieiv waan gormx nzengc, la'bieiv mbienv nzengc lorz jiem lorz nyaanh? Mbuo maaih jienv jiem yiem biauv mbuo mv goux longx. Maaih jienv nyaanh yiem biauv mbuo mv siou longx. Zoux haaix nyungc hnangv nor? Ziex cin hnyangx taux daaih oc, yie zuotc jienv ninh nyei waac gorngv, mbuo nyei jiu-baang mienh oc, mbuo nyei naaiv mungv nyei mienh, lorz jiem lorz nyaanh. Mv baac dongh mbuo maaih jiem maaih nyaanh, dongh mbuo yiem jienv biauv, dongh mbuo duqv daaih deix wuov, mbuo mv goux longx. Haaix nyungc oc, dongh yiem biauv dongh duqv daaih mv goux longx oc. Ging-Sou gorngv fu'jueiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Jaaix jiex naaic mv maaih haaix nyungc ndongc fu'jueiv jiex gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei. Weic zuqc nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh naaic nzuonx seix naaic oc. Mv gunv mienh oix haqv ndunh jiem dapv jienv meih nzuih oc, meih mv haih dorh jienv mingh. Mv baac nzuonx seix naaic nduqc nyungc meih haih dorh jienv mingh naaic, sortv meih fu'jueiv sienx Tin-Hungh. Yie lorqc haiz nyei maa gorngv, ninh gorngv yie mbuo naaic, ninh naaic ninh maaih juqv dauh fu'jueiv ziangh jienv nyei. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo fu'jueiv daic mingh nor, mv baac nyei maa gorngv ninh maaih juqv dauh fu'jueiv ziangh jienv nyei. Maaih buo dauh ziangh jienv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Maaih buo dauh ziangh jienv caamx baav yiem naaiv seix zaangc. Weic zuqc ninh maaih buo dauh fu'jueiv daic liuz aqv. Maaih deix faix nyei mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv dongh wuov deix mienh, Ging-Sou gorngv ninh korv-lienh duqv njoux nyei. Mv baac maaih dauh gox aqv, hiuv duqv Tin-Hungh daaih mv baac ninh nyiemc Tin-Hungh liuz ninh yaac duqv njoux. Buo dauh ninh mv zeiz daic oc, buo dauh ziangh jienv yiem wuov tin-dorngh. Mv baac maaih buo dauh corc ziangh jienv naaiv seix zaangc. Naaic jaaix bun ninh. Mv gunv ninh yiem naaiv seix zaangc maaih fu'jueiv, yiem wuov tin-dorngh yaac maaih fu'jueiv zuov jienv. Mbuo naaic zuqc hnangv nor, mv dungx mbienv nzengc. Hnangv dauh mienh gorngv nor, lungh ndiev mbienv nzengc, norm-norm la'bieiv yiem mbuo nyei laangz waan gormx nzengc. Naaiv zinh ndaangc hnangv mbuo buatc nor, hnangv hieh juv mbienv ga'naaiv nor, norm-norm la'bieiv mbienv gormx nzengc, mbienv king nzengc, lorz jiem lorz nyaanh. Mv baac dorh maaih jienv jaaix jiex yiem biauv mv hiuv duqv goux. Fu'jueiv oc. Zien nyei bun mbuo Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux yiem Matv^taai Sou mbuo buatc nyei oc. Maaih mienh oc, ninh mbuo yungz duqv fu'jueiv daaih ninh mbuo a'hneiv dorh jienv lorz Yesu. Mv deix maa naaiv hnangv nor mbuo haih zuotc duqv nyei, ninh mbuo die naaiv hnangv nor, ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo fu'jueiv mingh lorz Yesu, oix Yesu maan deix fu'jueiv. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, maan jienv tengx daux gaux naaic longx nyei bun ninh mbuo fingx. Mv daaih gorngv buang waac fai oc, baac maan jienv tengx ninh mbuo daux gaux tov, fai gorngv nyei waac orn ninh mbuo nyei hmuangv doic oc. Liuz wuov deix sai-gorx mbuo gorngv, O, duqv bun ninh mbuo mingh, duqv bun ninh mingh, njaaux domh mienh nyei mienh. Yesu gorngv mbuox ninh, Gunv bun fu'jueiv daaih lorz yie, maiv dungx laanh ninh mbuo, weic zuqc haaix dauh longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo se oix zuqc hnangv deix fu'jueiv nor. Liuz Yesu maan jienv mv deix fu'jueiv oc, liuz daux gaux liuz hnangv ninh mbuo ziouc mingh mi'aqv. Matv^taai Sou 19 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc oc, hnangv nor. Yiem ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo maan jienv oc, buang waac fu'jueiv. Zien nyei yiem mbuo nyei fingx fih hnangv nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei fu'jueiv naaic maaih joux waac mbuo domh mienh gorngv longx nyei sic naaic ninh mbuo jangx jienv nyei. Maaih joux waac domh mienh daanh ninh nor, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix baac. Yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, maaih dauh janx nor njaaux sou fin-saeng, ninh gorngv mbuox yie, se gorngv meih ginv daaih ei hnangv nor zoux nor, meih haih zoux duqv mingh nyei. Mbuo hiuv duqv mbuo hlo daaih taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo hnamv gorngv mbuo zoux mv haih mingh, mbuo mv haih doqc sou, mbuo mv haih zoux haaix nyungc aqv. Mv baac mv dauh janx hnangv nor gorngv liuz mbuox yie, yie gorngv se gorngv yie gengh longc hnyouv nor haih zoux duqv mingh nyei. Mv gunv ziex nzunc mbuo haiz namx hnyouv, ziex nzunc haiz guangc, mv baac weic zuqc mv dauh mienh gorngv liuz waac. Se gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo gorngv mbuox mbuo fu'jueiv, yie hnamv meih, yie a'hneiv meih nyei, meih haih zoux duqv nyei. Orn ninh mbuo hnyouv, mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc namx nyei hnyouv, mv baac ninh mbuo haih zoux duqv mingh nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, O, nyei fu'jueiv mingh go doqc sou yietc dangh mv heuc yie. Hnangv yie naaic gaax mbuo, mbuo fu'jueiv mingh go doqc sou, mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo heuc mingh orn mbuo hnyouv nyei fai? Gorngv, O, yie hnamv haic meih, jangx haic meih, yie a'hneiv meih mingh doqc sou, yie daux gaux weic meih, yie jangx taux meih nyei. Meih qiemx zuqc haaix nyungc, yie oix zuiz deix bun meih. Maaih hnangv nor nyei fai? Fai gorngv, O, yie daaih dorh ninh mbuo hlo daaih mingh yietc dangh mv heuc yie. Se gorngv ninh mbuo mv heuc meih nor, meih heuc ninh mbuo ndaangc. Heuc ninh mbuo ndaangc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv, O, yie daaih naaiv nyei domh mienh jangx taux yie nyei, ninh mbuo heuc nzuonx. Mbuo haih initiate oc, mbuo haih zoux jiez gorn. Naaiv jienv nyei oc, gorngv taux naaiv, maaih dauh mienh zinh ndaangc ninh mbuo gorngv oc, ninh yungz fu'jueiv daaih. Ninh mbuo yungz fu'jueiv daaih, ninh mbuo biauv nitv jienv buoqc zaangc nyei dorngx daaih, hnangv mbuo naaiv nor buoqc zaangc dorngx, yungz duqv fu'jueiv daaih liuz, ninh mbuo jiez gorn zoux cement yiem wuov ndau jauv bun cie dingh oc. Liuz mv dauh maa taux wuov daaih ninh gorngv mbuox mbuo, Yie hiuv duqv mbuo zoux mv deix cement kouv nyei, mv baac yie oix zorqv nyei dorn nyei zaux daaih caaiv hungx jienv naaic cement, hungx jienv naaic mbuo buoqc zaangc dorngx zorqv caaiv jienv cement. Wuov deix mienh gorngv, Yie mbuo caa kouv haic, mv oix bun oc, caaiv baengh caux nyungc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc ga'naaiv, meih oix dorh meih dorn koqv yungz daaih ndongc naaic faix, oix zorqv ninh zaux mienv daaih caaiv njiec naaic mingh. Zoux maa mienh ninh gorngv, Ih zanc ninh faix ninh mv gaengh hiuv duqv haaix nyungc, mv baac yie oix bun ninh caaiv njiec mingh liuz, wuov nzunc hnoi ninh hiuv duqv gorngv, waac, dongh hnoi ninh hlo daaih yie gorngv, Meih mv gaengh hlo, mv baac yie oix meih zaux hungx jienv m'bung mingh. Weic zuqc naaic jienv bun yie mbuo, yie mbuo oix meih hiuv duqv naaic. Maa hnangv nor gorngv mbuox. Fih hnangv nyei, wuov zanc yie jangx zuqc yie zoux gong yie jiex wuic dorngh wuov. Yie mv zoux jiex cement oc, mv baac maaih nzunc nor gorngv, O, tov meih tengx jienv yie mbuo zoux. Yie gorngv, Yie mv haih zoux. Ninh gorngv, Naaic mv zuqc longc haaix nyungc cong-mengh. Daaih dorh meih buoz mingh mingh daaih daaih, cui mingh cui daaih duqv mi'aqv, zoux baengh duqv mi'aqv. Naaic yie daaih gorngv, Hnangv nor duqv nyei, ok, yie cui mingh cui daaih oc. Cui ziangx liuz meih hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei? Yie gorngv, Cui ziangx naaiv da'yietv jiex norm cement yie zoux yiem nyei maengc oc. Yie fiev jienv nyei mbuox nor, wuov zanc yie fiev jienv nyei mbuox, liuz yie fiev jienv meih nyei mbuox juov oc. Liuz corc ih zanc ninh mbuo mv mborqv guangc nor, corc yiem naaic nyei norm cement naaic maaih jienv nyei mbuox nyei. Lauh lauh maaih la'fapv buangv nzengc oc. Liuz yie mingh taux wuov meih hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei? Yie mingh taux wuic dorngh, yie zorqv ga'naaiv daaih puotv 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 njang mingh an jienv nyei mbuox naaic weic zuqc bun yie jangx taux zinh ndaangc yie mbuo yiem naaic Tin-Hungh hnangv nor njaaux haaix nyungc, yie hnangv nor buangh zuqc haaix nyungc nyei naaic. Yie gorngv mbuo jiez gorn mbuo gorngv nyei mbuo zoux nyei naaic jienv bun taux. Ging-Sou ninh gorngv fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh weic zuqc mv daan gorngv Ging-Sou gorngv Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux fu'jueiv maaih jaax-zinh oc. Yiem mbuo nyei fingx naaic mbuo gorngv lorqc, fu'jueiv naaic jaaix gorngv mbuo mbuo lorqc, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic biux mengh ninh mbuo maaih jaax-zinh nyei fai? Yiem naaiv lungh ndiev naaic ziex fingx mienh, ziex fingx mienh oc, ziex nyungc mienh ninh mv zieqv duqv fu'jueiv nyei jaax-zinh. Fu'jueiv naaic mv jaaix nyei, fu'jueiv naaic nyauv ninh mbuo, fu'jueiv naaic hoic ninh mbuo. Kungx sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh gorngv nyei waac. Zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo zieqv Tin-Hungh waac, Tin-Hungh bun fu'jueiv maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix fu'jueiv yiem ninh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh zeix mouz laanh mienh yiem ninh fangx zeiv, mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Ging-Sou ninh gorngv mbuo yiem maa nyei ga'sie ninh zungv gapv mbuo daaih. Ging-Sou ninh gorngv yiem mv gaengh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih, bun mbuo kaux ninh benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei, maiv lamh dorngx gorngv nyei mienh. E^fe^so Sou da'1 zaang da'4 yiemc. Mbuo maaih jaax-zinh naaic weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh. Mbuo maaih jaax-zinh naaic weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Fu'jueiv maaih jaax-zinh naaic weic zuqc Tin-Hungh gapv daaih. Zeiz lorqc, mbuo maaih dauh maaih deix mienh gorngv, O, yie mbuo naaic yie mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo gorngv duqv zuqc ei Ging-Sou nor, naaic mv zeiz mbuo nyei fu'jueiv oc. Tin-Hungh bun mbuo goux nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mengh oc, Tin-Hungh yiem maa nyei ga'sie gapv daaih. Gapv mv deix fu'jueiv daaih bun mbuo benx mbuo dorh camx baav nyei ziangh hoc. M'daaih hnangv zinh nyaanh nor, maaih deix mienh mv haih gorngv, O, naaiv yie mbuo nyei nyaanh. Naaiv yie mbuo nyei, naaiv yie mbuo nyei naaiv, naaiv yie mbuo nyei. M'deix zungv naaic mv zeiz mbuo nyei oc. Tin-Hungh bun mbuo goux hnangv. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo horpc zuqc zieqv duqv naaic nyei. Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei, weic zuqc nyungc-nyungc ninh zeix daaih, weic zuqc ninh benx nyungc-nyungc nyei Ziouv. Nyungc-nyungc naaic zeiz, ninh zeix daaih naaic ninh nyei nzengc. Yiem ga'ndiev ndau wetv daaih nyei jiem yaac ninh nyei, weic zuqc ninh zeix daaih. Yiem ga'ndiev ndau wetv daaih nyaanh naaic ninh nyei. Zeiv longc ndiangx zoux daaih fai naaic ninh nyei, weic zuqc ninh zeix daaih. Mbuo hnamv taux naaic hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv, Yie longc nyei qaqv oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv daaih. Tin-Hungh gorngv mbuo mingh ndau zoux gong, Tin-Hungh bun deix janx, bun deix mienh maaih dorngx bun mbuo mingh zoux gong. Mbuo hnamv mingh hnamv daaih naaic nyungc-nyungc se yiem Tin-Hungh, se Tin-Hungh nyei. Mbuo naaic benx goux nyei mienh hnangv, fu'jueiv yaac fih hnangv, zinh nyaanh yaac fih hnangv, nyungc-nyungc yaac fih hnangv nzengc. Mbuo horpc zuqc hnangv nor buatc oc. Mbuo se daaih zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun fu'jueiv maaih jaax-zinh. Naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv fu'jueiv naaic yie dorh daaih longc, dorh daaih benx nyei bou. Zeiz nyei, fu'jueiv daaih yie gorngv taux nyei, fu'jueiv zoux nyei gong maaih nyei. Mv baac mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo zuqc zieqv duqv fu'jueiv naaic benx Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Mienv nyei hungh naaic, yietc nyungc mienv nyei hungh, Saadaan naaic, mbuo hiuv duqv weic haaix nyungc oc, ninh gamh nziex fu'jueiv nyei. Ninh mbuo zaah mangc camv jienv mienh sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc, fu'jueiv naaic mienv gamh nziex nyei fai oc? Fu'jueiv naaic zoux nyei ga'naaiv mienv cau fiem taux, mienv oix hoic taux fu'jueiv jauv. Ninh mbuo gorngv oc, fu'jueiv naaic camv nyei, ninh mbuo 1 hnyangx mingh taux 6 hnyangx naaic, ninh mbuo nyei fiem-fingx naaic jiez gorn. Nyungc-nyungc ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo nyei juoqc setv, ninh mbuo nyei maengc naaic, dongh deix 6 hnyangx ziangh hoc naaic, ninh mbuo zoux cuotv camv haic yiem naaic, ninh mbuo zoux daaih ninh mbuo guenx mingh nyei. Weic naaiv mbuo gox mbaan mbuo zieqv duqv deix maaih deix oc, dongh dauh mienh naaic ninh nyei fiem-fingx daaih hnangv nor, ninh daaih faix daaih hnangv nor mi'aqv. Mv dauh fu'jueiv naaiv meih buatc faix ninh fiem-fingx hnangv nor, weic zuqc dongh deix 1 hnyangx cuotv seix daaih taux 6 hnyangx ziangh hoc naaic, ninh mbuo juoqc setv, ninh mbuo fiem-fingx naaic daaih dongh naaic ngaengc camv nyei, yiem ninh mbuo maengc naaic zoux daaih dongh nyungc sic. Weic naaiv bun mbuo mangc taux camv nyei oc, cuotv seix mingh taux 6 hnyangx naaic, camv nyei dongh deix ziangh hoc naaic, mienv longc ziangh hoc camv nyei daaih ging-borqc taux deix ziangh hoc. Mienv camv nyei oc, ninh mbuo mienv gamh nziex taux deix ziangh hoc, weic zuqc deix ziangh hoc naaic jienv bun fu'jueiv, weic zuqc deix ziangh hoc naaic ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei fiem-fingx, ninh mbuo nyei ziex nyungc za'gengh gapv daaih benx longx nyei jauv. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, Ti^mo^tai Sou ninh hnangv nor gorngv, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Yiem meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun meih maaih cong-mengh, hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Yiem faix ziangh hoc zoux fu'jueiv ziangh hoc ninh duqv hiuv duqv loz-ngaengc waac nyei, benx domh mienh daaih ninh daaih sienx Tin-Hungh oc. Mbuo mangc taux faix ziangh hoc ninh zungv hiuv duqv Ging-Sou nyei. Maaih deix ninh gorngv fu'jueiv faix naaic hiuv, mbuo hnamv taux mbuo caux ninh mbuo zaah mangc oc. Maaih deix mienh gorngv daaih ninh mbuo zuqc nyei, gox mbuo jaa, gox mbuo jaa jangx duqv oc. Zinh ndaangc naaic nyei forv-zeih naaic yie fai la'kuqv jiex. Ih zanc nor zeiz haaix ndau nor, jiez gorn hnamv cuotv lo gox jienv mingh aqv. Mbuo ganh an liuz jangx duqv, mbuo gorngv mbuo ganh gox oc. Mbuo gox mienh naaic maaih deix mv zeiz gorngv ninh mbuo jaiv sin gengh jangx duqv aqv. Zinh ndaangc naaic mbuo ziex nyungc mbuo hoqc liuz mbuo jangx duqv nyei hungh hec nyei. Ih zanc mbuo gox jienv mingh naaic mbuo gengh haih la'kuqv jienv mingh weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv donx jienv njiec. Nyungc zeiv oc, mbuo hoqc siang ga'naaiv maah. Hoqc sou-nzaangc jauv oc, mbuo fu'jueiv faix naaic, hnangv nyei sieqv naaic faix ga'naaiv oc, ninh duqv 6 hnyangx hnangv ninh hiuv nzengc hungh nyei mbuox yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic. Mbuo heuc gox baan jangx hungh nyei mbuox i buo dauh, mbuo nzauh jienv, o, jangx duqv ninh mbuo mbuox, weic zuqc mbuo jangx duqv benx weic mbuo gox nyei jauv oc. So lunx nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo jangx duqv longx, lunx nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo dengh hoqc camv nyei jauv. Ninh mbuo oix hoqc waac, oix hoqc haaix nyungc naaic lunx nyei ziangh hoc deix, cuotv seix daaih taux 6 hnyangx naaic camv nyei ninh mbuo hoqc taux dongh norm ziangh hoc. Ti^mo^tai yiem Siang-Ngaengc Waac ninh faix nyei ziangh hoc fu'jueiv ziangh hoc ninh duqv hiuv duqv Ging-Sou. Yiem Loz-Ngaengc Waac maaih dauh mienh heuc Saa^mu^en, ninh guangc baac nyorx hnangv, ninh longc ninh maengc fu-sux Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv gengh yietc dauh mbuo buatc fongc horc bun Tin-Hungh naaic hnangv nor. Sorng mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ninh nyei maa dorh ninh mingh fongc horc Tin-Hungh nor, ninh hopv baac nyorx liuz hnangv. Guangc nyorx wuov zanc hnangv, ninh maa dorh mingh taux zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, bun ninh yiem wuov yietc liuz yiem wuov buoqc zaangc Tin-Hungh, fu-sux yiem wuov, fu-sux Tin-Hungh oc, zoux Tin-Hungh gong yiem wuov. Naaiv se gorngv mbuo mangc taux nor mbuo buatc nyei oc, yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou da'yietv zaang 24 taux 28 oc, mv dauh sieqv dorn mv haih maaih gu'nguaaz. Ninh tov Tin-Hungh, Ziouv, meih bun yie maaih gu'nguaaz daaih nor, yie bun mv dauh gu'nguaaz zoux meih gong. Ninh gengh maaih daaih, ninh gengh ei jienv Tin-Hungh ninh laengz nyei waac. Ninh dorh ninh hopv baac nyorx hnangv dorh mingh bun zoux Tin-Hungh gong. Nqa'haav Tin-Hungh buatc ninh ziepc zuoqv nyei oc, aengx bun ninh maaih ziex dauh fu'jueiv nyei yiem wuov. Yietc hnyangx ninh duqv buatc nzunc ninh nyei fu'jueiv. Mv baac ninh guangc nyorx liuz hnangv, ninh zanc mingh fu-sux Tin-Hungh zoux Tin-Hungh gong mi'aqv. Mbuo buatc nyei mv daan naaic hnangv. Fu'jueiv naaic haiz jienv bun taux Tin-Hungh oc. Liuz ndongc zoux haaix nyungc fu'jueiv naaic mienv cau fiem taux, mienv gamh nziex taux. Mbuo jangx duqv haac, E^li^saa^mbetv oc, E^li^saa^mbetv maaih jienv Yo^han, mbuo buatc mbuoqc horngh maaih daaih oc. Ninh maaih jienv Yo^han yiem jienv ga'sie nyei ziangh hoc. Maa^li^yaa maaih jienv Yesu oc, ninh mingh jienv, mingh taux E^li^saa^mbetv nyei biauv hnangv, haiz Maa^li^yaa gorngv waac hnangv oc, ninh nyei gu'nguaaz yiem gu'nyuoz ga'sie a'hneiv oc, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Ziouv oc, ninh nyei Ziouv daaih taux ninh mbuo biauv, yiem gu'nyuoz ga'sie biu oc. Maaih deix mienh gorngv naaic ninh ndiqv oc, fai guaih za'bouc ndiqv zuqc mv zeiz oc, maaih ziex norm ziouc ndiqv, mv baac ninh yietv haiz qiex, Ging-Sou ninh gorngv haiz qiex hnangv, mv dauh gu'nguaaz a'hneiv ndiqv biu oc, ninh a'hneiv. Yiem naaiv bun mbuo mangc taux fu'jueiv zoux nyei sic naaic, faix yiem ga'sie hnangv oc, Tin-Hungh zungv gapv. Ih zanc wuov zaah daaih ninh gorngv fu'jueiv faix yiem ga'sie naaic, ninh hiuv duqv nyei. Mbuo baaux nyei nzung fai mienh zoux nyei qiex fai naaic, weic naaiv maaih ziex dauh siang-mienh maaih gu'nguaaz mienh bungx jienv nzung bun ninh mbuo fu'jueiv gu'nyuoz muangx weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv. Mbuo mangc yungz daaih maah, mbuo nyei fu'jueiv nyiemv nor, mbuo hopv jienv ninh mbuo baaux diuh nzung nor, ninh mbuo zungv liemh mv haiz jiex mbuo goiv baaux diuh nzung, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo jangx taux nyei. Fu'jueiv naaic ninh mbuo jangx duqv ga'naaiv, ninh mbuo hiuv duqv ga'naaiv gauh camv deix mbuo bun ninh mbuo nyei oc. Weic naaiv jienv nyei Tin-Hungh gorngv fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih. Ih nor mbuo mv duqv gorngv naaic fu'jueiv naaic faix haic. Fu'jueiv fiem-fingx haaix nyungc naaic, ninh mbuo gapv zunv ninh mbuo zorpc naaic jienv haic deix naaic. Weic naaiv dongh deix hnyangx nor, diuh nzunc nor mbuo hoqc taux ong-gux nyei ziangh hoc, mbuo hoqc taux naaic mbuo maaih qangx maaih taux jiu tong caux ninh mbuo naaic jienv gorngv mbuo laaic duqv gorngv mbuo gorngv ninh mbuo mv hiuv oc, ninh mbuo hiuv duqv nyei lorqc. Deix baav ninh mbuo mv haih mbuox mbuo hnangv. Ging-Sou gorngv mengh nyei oc, fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih oc. Fu'jueiv bun mbuo, Tin-Hungh bun mbuo goux hnangv. Da'nyeic nyungc oc, zoux die maac nyei mienh oc, zuqc zieqv duqv fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc naaic maaih camv nyei, mbuo ziex nyungc nyei oc, mbuo ziex doic mienh dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv zieqv duqv gorngv fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh bun mbuo ndongc haaix. Fu'jueiv naaic daaih zoux mbuo nyei, hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, zoux mbuo nyei Social Security fai oc, bun mbuo, mbuo gox daaih naaic daaih zoux uix hnaangx nyei mienh hnangv, ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv naaic benx fuqv bun taux mbuo nyei ziangh hoc. Bun mbuo hnangv nor gorngv yietc liuz caux mbuo yiem tin-dorngh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, se gorngv yiem naaiv baamh gen caux mbuo yiem caamx baav oc, yietc liuz yiem wuov tin-dorngh naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc, nduqc nyungc dongh mbuo haih hnangv nor hnangv. Naaic mbuo nyei hmuangv doic hnangv, maiv maaih yietc nyungc haih hnangv nor. Naaic jienv gorx jaaix gorx mbuo nyei, mbuo hnamv taux naaic nor, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic oc, nduqc nyungc hnangv, baamh mienh nduqc nyungc naaic haih caux mbuo yietc liuz yiem wuov tin-dorngh naaic. Gorngv mbuo jienv nyei oc, mbuo mv dungx hnangv a'jang maaih dauh mienh gorngv nor, lungh ndiev la'bieiv waan nzengc. Gorngv lungh ndiev la'bieiv waan nzengc yiem mbuo deic-bung oc, lorz jiem lorz nyaanh, dongh mbuo maaih jienv jiem nyaanh yiem biauv mbuo mv zieqv duqv. Lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, fu'jueiv naaic jaaix haic bun mbuo, mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Se gorngv mbuo hiuv duqv zieqv duqv naaic nor, mbuo zuqc njaaux fu'jueiv. Mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei, mbuo mbuox taux ninh mbuo nyei oc, naaic jienv bun ninh mbuo. Cong-Mengh Sou 22 zaang da'luoqc yiemc gorngv, njaaux fu'jueiv gan, njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc yangh nyei jauv, gox daaih ninh mv leih nqoi. Cong-Mengh Sou 22 zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv, mv daan njaaux hnangv oc, oix zuqc zieqv duqv fu'jueiv naaic qiemx zuqc diex maac nyei hnamv, qiemx zuqc diex maac nyei a'hneiv, qiemx zuqc diex maac nyei dorh. Mbuo zoux diex maac zien oc, mbuo haih njaaux ninh mbuo naaic jienv nyei oc, mv baac hnamv wuov yietc kang aac. Yie oix bun mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv nyei zinh ndaangc naaic, mbuo mv hiuv duqv oc. Yie mv zeiz gorngv buang waac wuov joux waac naaic hnangv nor, mv baac mbuo gorngv nyei waac naaic jaaix bun mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo hiuv duqv nyei, maaih ziex dauh mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo mv gorngv mbuox mbuo fu'jueiv, mbuo a'hneiv ninh mbuo nor, mv gunv ninh mbuo nyei maengc naaic ndongc haaix, ndongc haaix zoux duqv toux, ndongc haaix successful, mv baac ninh mbuo haiz ninh mbuo maengc naaic maaih norm dorngx kungx, weic zuqc ninh mbuo mv duqv haiz taux naaic yiem ninh mbuo domh mienh. Mbuo mv zuqc gorngv nyei camv, mv baac gorngv yie a'hneiv meih, meih benx nyei dorn, yie a'hneiv meih, meih benx nyei sieqv, gaux bun ninh mbuo oc. Mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei jaax-zinh. Mbuo gorngv nyei waac naaic biux mengh taux gorngv ninh mbuo naaic maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo, ninh mbuo mv haih la'kuqv taux. Mbuo mangc wuov norm faang-naang wuov hnangv nor bun mbuo mangc taux, yaac fih hnangv nyei Tin-Hungh waac gorngv taux naaic mbuox mbuo. Mbuo gorngv taux gorngv bun mbuo nyei fu'jueiv maaih jaax-zinh naaic, mbuo zuqc gorngv nyei waac naaic, bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo naaic, mbuo hnamv ninh mbuo, ninh mbuo naaic jienv bun mbuo, ninh mbuo naaic jaaix bun mbuo. Mbuo yaac mv daan gorngv naaiv hnangv, mbuo longc ziangh hoc njaaux ninh mbuo, longc ziangh hoc caux ninh mbuo jiu tong. Jaaix bun mbuo naaic, ninh mbuo jaaix bun mbuo naaic, mbuo gengh zuqc longc ziangh hoc caux ninh mbuo nyei nyei. Naaiv maaih camv nyei mbuo nyei maengc naaic, mbuo fu'jueiv naaic sueih binc ninh mbuo hlo. Se gorngv haaix nyungc ga'naaiv baac sueih binc ninh mbuo, mbuo zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Se gorngv yie zoux deix ndeic yiem yie mbuo biauv nqa'haav nqaang oc, yie goiv zorqv nyim haaz jienv. Haaix nyungc nyim aac mv hiuv duqv, goiv daaih mingh haaz jienv, sueih binc ninh ganh cuotv. Miev mv baeng, wuom aac mv fuqv. Mbuo hiuv duqv yie duqv yienh si nyanc nyei fai oc? Mv duqv nyanc, kungx jiu-baang mienh zuqc bun hnangv. Weic zuqc yie mv goux, yie mv fuqv wuom oc. Mbuo laaic duqv gorngv, o, fu'jueiv naaic daaih goiv maaih daaih liuz ninh ganh cuotv daaih ninh ganh hlo duqv mi'aqv. Mbuo mv zuqc njaaux, mbuo mv zuqc njaaux deix nor, ninh mbuo zoux dorngc ninh mbuo hemx duqv mi'aqv oc. Njaaux caux hemx yaac mv fih hnangv. Yietc norm naaic gorngv oc, gorngv orn oc, gorngv kuinx caux gorngv daanh yaac mv fih hnangv. Naaiv jienv oc, ninh mbuo zoux dorngc ninh mbuo zuqc gorngv ninh mbuo zoux dorngc nyei oc. Mv baac ninh mbuo zoux zuqc mbuo yaac zuqc gorngv zoux zuqc nyei. Naaiv naaic jienv bun mbuo nyei. Mbuo camv nyei oc, mbuo zien duqv jaax-zinh naaic ninh mbuo zoux dorngc naaic mbuo gorngv mbuo ninh mbuo zoux dorngc hnangv, zuqc naaic mv maaih dauh gorngv jiex. Mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv oc mingh tin-dorngh naaic mbuo zuqc yangh diuh jauv naaiv yietc nyungc jienv nyei oc. Mbuo zoux die maac mienh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh fu'jueiv naaic Tin-Hungh maaih jaax-zinh naaic mbuo zuqc zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo. Mbuo zoux nyungc zeiv ndongc haaix bun ninh mbuo mv baac ninh mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo ganh mv zoux nyungc zeiv naaic mbuo mv maaih nyungc njaaux taux ninh mbuo. Naaiv naaic jienv nyei bun taux mbuo. Mbuo mv haih mbuox ninh mbuo gorngv zoux naaiv mbuo ganh mv zoux nyei. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo hnangv haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv oc. Maaih deix naaic mbuo mv zuqc longc nzuih, maaih deix naaic mbuo longc mbuo nyei ziangh maengc njaaux. Yie faix ziangh hoc yie dingc yie gorngv mbuox, yie yiem hnyouv yie gorngv oc, yie hiuv duqv. Ih nor maaih ziex nyungc zoux daaih naaic hoic mbuo ganh maengc. Zoux haaix nyungc mbuo ganh, mbuo ganh aengx maaiz daaih doqc mbuo ganh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, diuv in-mbiaatc maaih ziex nyungc in nyei jauv naaic mbuo ganh maaiz daaih doqc mbuo ganh oc. Yie hiuv duqv naaic nyei, mv zeiz hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv baac hiuv duqv pou-tong nyei jauv hiuv duqv naaic. Mbuo hiuv duqv deix zoux mv deix naaic maaih ziex nyungc baengc. Naaic yie dingc hnyouv yie gorngv oc, yie mv zoux naaic. Mv baac oc, se gorngv nyei die mbuo haaix zanc zoux naaic nor, ninh mbuo hnangv naaiv njaaux yie. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv zoux naaic liuz, ninh mbuo sai gorngv, Ov, dorn mv zuqc zoux naaic. Mv baac ninh mbuo mv zuqc gorngv naaic oc, yie ganh dingc hnyouv daaih yie mv zoux. Mv baac ninh mbuo mv gorngv meih mv duqv zoux nyungc ga'naaiv oc. Mv baac se gorngv ninh mbuo zoux jienv naaic, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox yie oc. Yie se gorngv yie zoux jienv naaic, yie hnangv naaiv gorngv mbuox nyei dorn, Dorn aac, meih hlo daaih oc, meih mv duqv zoux naaiv oc. Meih nuqv jienv mbuox ninh oc. Hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, yietc norm mbu'ndoqv nuqv jienv mbuox ninh. Maaih buo norm nuqv jienv mbuox meih ganh, liuz maaih norm nuqv jienv gorngv mangc zuotc mienh maah, zuotc mienh. Buo nyungc gorngv mangc gaax yie. Naaiv jienv nyei oc. Yie gorngv leiz naaic, mbuo zoux diex maac nyei mienh, mbuo zieqv duqv fu'jueiv jaax-zinh naaic, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo mangc. Mbuo mv zeiz gorngv, Ov, yie hiuv duqv nyei fu'jueiv naaic jaaix bun yie nor, hnangv nor mv zeiz oc. Hiuv duqv fu'jueiv jaaix naaic, mbuo zuqc gengh zoux nyei sic naaic benx nyungc zeiv bun ninh mbuo, weic zuqc yie zoux nyei sic naaic bun ninh mbuo maiv dorngx guaix nyei. Mv gunv mbuo njaaux ninh mbuo ndongc haaix longx baac oc, ninh mbuo haih ginv zoux waaic, ginv zoux ziex nyungc, ginv leih go Tin-Hungh nyei. Mv baac yietc nyungc ninh mbuo mv haih ginv zoux naaic, ninh mbuo mv haih ginv guaix mbuo. Gorngv laaix nyei maa mbuo, wuov zanc naaic yie mv ginv zoux naaiv lorqc, mv baac yie koi duqv yien, buatc buangv nzengc yie wuov duqv yien. Yie daaih laaic duqv naaic hopv benx wuom nyei ga'naaiv. Wuov nzunc hnoi maaih haaix gorngv mbuox fu'jueiv oc, maaih fu'jueiv zoux naaic, O, die, dorn aac, zuotc die nyungc. Zoux sic bun fu'jueiv mv maaih jaax-zinh oc, zoux nyungc se mv benx bun fu'jueiv. Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuox mbuo ninh hnangv naaiv gorngv, Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc Tin-Hungh, ninh ziouc dorh jienv meih yangh horpc nyei jauv-louc. Zoux die mienh oix zuqc nyiemc Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Biux mengh gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh bun mbuo. Meih zoux nyei sic naaic, meih gorngv nyei waac naaic, biux mengh taux meih fu'jueiv maaih jaax-zinh nyei. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, maaih deix mienh zoux sic longx gorngv, mv baac ninh mbuo mv maaih hnoi gorngv jiex mbuox ninh mbuo fu'jueiv gorngv, Yie a'hneiv meih, yie hnamv meih. Naaic jienv nyei bun taux mbuo. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo hiuv duqv nyei, fu'jueiv yiem go naaic, mbuox mbuo maah, mbuo gox baan naaic yie mv hiuv duqv mbuo nyei die mbuo maa gorngv jiex mbuox mbuo, mv baac se gorngv meih die meih maa mbuo gorngv jiex mbuox mbuo nor, mbuo mv haih la'kuqv oc. Mv gunv ninh mbuo siou jienv ziex diuh nyaanh diuh bun mbuo oc, ziex norm nyaanh norm bun mbuo, mv baac mv maaih jaax-zinh oc. Mbuo mangc naaic mv maaih jaax-zinh, mv baac mbuo jangx taux meih maa meih die gorngv, Dorn aac, sieqv aac, yie hnamv meih oc. Wow, mbuo yietc liuz se mv haih la'kuqv meih maa, meih maa mbuo nyei hnamv, meih maa mbuo nyei en-zingh oc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, weic zuqc haaix nyungc nyaanh naaic mbuo ganh haih zornc nyei. Mbuo longc nyaanh diuh mbuo ganh haih mingh maaiz nyei. Mv baac gorngv deix yie hnamv meih wuov joux waac naaic, cuotv liuz meih maa mbuo ginv bun meih, meih mv haih maaiz mv duqv. Weic naaic se daaih meih gorngv nyei maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Meih zoux nyei nyungc zeiv maaih jaax-zinh, biux mengh taux gorngv ninh mbuo maaih jaax-zinh bun meih. Naaiv camv nyei oc, mbuo ceix mbuo caeqv naaic, yiem mbuo gorngv nyei, yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Maaih dauh mienh naaiv ninh gorngv, nyungc zeiv ninh gorngv taux ninh caux ninh fu'jueiv wuov nyienz, mv dauh janx naaiv yie duqv buangh ninh oc. Sorng mbuo mangc baseball janx, mbuo buatc ninh mbuo ndongx muoc, buatc maaih dauh mienh zoux jienv linh, fangx linh nanv jienv wuov bat wuov oc. Zinh ndaangc ninh gox deix ninh daaih taux naaiv daaih, liuz mienh maaiz jaaix nyei bieqc oc, liuz bieqc mingh muangx ninh gorngv waac nor. Mv baac liuz maaih dauh mienh nor maaiz daaih liuz ninh mv duqv kungx mingh oc. Ninh gorngv, Hauv, meih mingh div yie nor, yie mingh taux div oc, muangx ninh gorngv waac. Ninh naaic yietc dauh maaih mengh hoc nyei mienh. Yietc nor haaix dauh hiuv duqv ninh oc, Baseball Hall of Fame oc. Ninh nanv jienv da'yietv jiex dauh zoux fangx linh daaih nanv jienv wuov norm yienx wuov dongh ninh. Ih zanc mbuo mangc, mbuo maaiz lui, mbuo maaih haaix nyungc baac buatc norm fangx linh naaic ninh oc. Ninh gorngv mbuox yie wuov zanc ninh faix, ninh mbuo gorngv, Meih zoux haaix nyungc ndongc naaic zoux duqv longx taux meih maengx? Ninh gorngv ninh faix ninh jangx zuqc. Meih haaix nor mborqv naaic haaix oc? Ninh gorngv ninh faix zoux ninh jangx zuqc. Maaih hnoi nor ninh die japv miev daaih nzueic gau yiem ga'nyiec. Liuz ninh die caux ninh mbuo yiem wuov nyienz oc, liuz ninh mbuo caaiv miev waaic nzengc aqv. Ninh maa cuotv mingh, ninh maa gorngv, Aav, meih die aac, meih kov japv miev daaih naaic nzueic oc, meih mbuo yiem naaic nyienz caaiv daic nzengc miev niaa. Liuz ninh die dingh jienv wuov gorngv mbuox ninh auv gorngv, Meih maa, mbuo naaic mbuo yungz dorn, mbuo mv zeiz yungz miev. Ninh die hnangv nor gorngv mbuox ninh maa liuz oc, yiem ninh hnyouv mv gorngv nyungc mbuox ninh mbuo oc. Liuz ninh mbuo nzuonx mingh aengx zoi mbaan. Liuz ninh die zoi mingh heng bun ninh mborqv, zoi mingh bun ninh mborqv oc, caaiv ninh mbuo miev waaic nzengc. Mv baac yiem hnoi yiem ninh hnyouv ninh hiuv duqv ninh die gorngv ninh nyei fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh gauh camv deix ninh nyei miev. Njaaux taux yie oc. Yie doqc taux naaic, nzunc baav nyei fu'jueiv mingh wuov caaiv miev, japv miev daaih nzueic gau, ninh mbuo linc waaic jienv gorngv, Yaac duqv caaiv, caaiv naaic waaic. Hnangv wuov dauh janx wuov, mbuo mangc fangx nangh wuov, maaiz 4000 carpet tiuv liuz oc, ninh dorn zoux domh volcano faaux haaix dorngh. Yaac meih zoux naaic zoux biauv forqv nzengc niaa, zoux carpet naaic la'hopv aqv, daaih zoux la'hopv nzengc loh. Ninh auv daux gaux, heuc ninh caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh mv haih daux gaux aqv. Ninh auv gorngv daux gaux, O, laengz zingh yie mbuo maaih carpet. Carpet naaiv gengh jienv haic bun yie nqox mbuo, bun yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo naaic gengh maaih carpet naaic gengh jienv. Maaih deix mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo fun taux ninh mbuo biauv taux naaiv, O, yie mbuo nyei norm ndongh naaiv gauh jaaix deix yie mbuo nyei fun oc, mv dungx muoqv oc. Gingx naaiv jaaix haic, muoqv zuqc naaiv ndortv waaic loh. Mbuo nyei fu'jueiv nzang nyei fu'jueiv lauh deix nor, mv dorh ninh mbuo fun mingh naaic, weic zuqc mbuo nyei gingx gauh jaaix deix mbuo nyei fun. Yie gorngv mbuox dingc hnoi taux ong gux nyei hnoi, yie gorngv deix naaiv gauh mengh deix, mv baac yie gorngv deix bun mbuo fangx zien deix bun mbuo mangc nyei. Mbuo zoux nyei sic naaic daaih, o, forqv baac oc. Yie mbuo fun naaiv lauh lauh buatc nzunc daaih nziaauc naaic, forqv baac mv benx hnyouv ninh mbuo nzuonx mingh mbuo fioux nzengc duqv mi'aqv oc. Mienh mv doix jienv norm ziouc daaih mbuo biauv gorngv mbuo biauv forqv weic zuqc mbuo fun daaih nziaauc. Hnangv nor nor mbuo nyei fun gorngv yie mbuo naaic jienv, nyei ong nyei gux mbuo naaic buatc yie mbuo jienv nyei. Mv zeiz taux daaih muoqv naaiv duqv, muoqv naaiv duqv, zoux naaiv duqv, zoux wuov duqv. Zeiz lorqc, oix zuqc njaaux fun zoux longx nyei sic nyei oc. Zoux haaix nyungc haih hoic ninh mbuo naaic, oix zuqc njaaux nyei. Mv baac mbuo zuqc zoux sic biux mengh gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic jaaix. Weic naaiv oc, maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic, mbuo biux mengh gorngv ninh mbuo mv maaih jaax-zinh. Longc ziangh hoc caux ninh mbuo naaic yietc nyungc biux maaih jaax-zinh oc. Dingc hnoi taux ong nyei gux nyei hnoi yie daaih gorngv taux naaic oc. Mbuo ong gux nyei mienh naaic longc ziangh hoc caux mbuo nyei fu'jueiv fun naaic benx nyungc jaaix haic mbuo maaih ih zanc naaic. Zieqv duqv fu'jueiv nyei jaax-zinh nyei domh mienh naaic za'gengh njiec buonv yiem ninh mbuo fu'jueiv oc. Mv daan daux gaux weic ninh mbuo oc, daux gaux bun taux ninh mbuo nyei maengc, daux gaux bun taux ninh mbuo zoux nyei sic, daux gaux bun ninh mbuo longc nyei auv, longc nyei nqox, daux gaux bun ninh mbuo zoux nyei gong, bun ninh mbuo mingh buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Cong-Mengh Sou ninh gorngv taux, mv daan gorngv mbuo mborqv njaaux hnangv nyei. Ging-Sou ninh gorngv mborqv njaaux naaic longx nyei, mborqv njaaux naaic bun ninh mbuo haih simv nqoi mv mingh ndortv deic nyuoqc oc. Cong-Mengh Sou 23 zaang 14 yiemc ninh gorngv taux oc, se gorngv meih longc biaav-bin fitv ninh mbuo oc, tengx ninh mbuo njoux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mv ndortv deic nyuoqc. Yie gorngv eix leiz naaic mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc baac qiex jiez gorngv mborqv fu'jueiv nyuoqc, mborqv ga'jiex fiu mv zeiz oc. Ging-Sou njaaux taux naaiv mborqv njaaux oc. Gorngv taux mbuo nyei naaiv lingc leiz hnangv nor oc, mv duqv zoux dorngc oc. Zoux dorngc nor mbuo mborqv weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux mbuo, mbuo qiex jiez daaih mbuo mborqv ninh mbuo bun mbuo ga'jiex fiu oc. Naaic mv zeiz Tin-Hungh njaaux nyei jauv. Tin-Hungh njaaux mborqv njaaux naaic mbuo gorngv mbuo nyei lingc mbuo nyei leiz naaic hnangv nor, dorn aah, meih mv duqv mingh zoux zaqc oc. Meih bieqc huox mingh oc, buatc meih dorn zoux zaqc nor, meih cuotv daaih, meih heuc ninh dorh nzuonx mingh jaauv liuz ninh mbuo nzuonx daaih mborqv njaaux ninh weic zuqc ninh zoux zaqc. Daaih hnangv nor. Eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor, mborqv njaaux jauv naaic hnangv nor. Gorngv taux naaiv oc, domh mienh oix zuqc zieqv duqv fu'jueiv maaih jaax-zinh weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc maaih mienh mv maaih fu'jueiv oc. Yie gorngv taux naaiv, ninh mbuo gorngv yietc dauh mienh, yietc doix mienh nyei naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaic, yietc doix biaa doix naaic mv haih maaih gu'nguaaz. Mv deix naaiv oc, mbuo buatc taux ninh mbuo mv maaih gu'nguaaz mienh, ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc, ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei hnyouv haaix jangx m'sieqv dorn lengc jeiv, ninh mbuo gorngv haaix jangx ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei maengc haih kungx. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic ninh mbuo sienx gorngv, se gorngv meih mv maaih gu'nguaaz nor, daaih Tin-Hungh mv ceix fuqv bun meih. Yiem wuov laangz nyei mienh mangc mv jiex meih benx. Meih goux daaih naaic mv maaih mienh goux meih fai maaih ziex nyungc nyei oc. Yiem wuov laangz mienh naaic ninh mbuo mv nangc a'hneiv meih. Mbuo mangc taux loz-ngaengc waac naaic haaix dauh hnangv nor oc. Naaiv mbuo tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih gu'nguaaz, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih ziex nyungc. Mv maaih gu'nguaaz mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv fu'jueiv naaic maaih jaax-zinh haic. Maaih deix naaic ninh mbuo mingh oc, yie mbuo maaih dauh hiuv duqv dauh maaih dauh jiex muangx caux ninh nqox oc, ninh mbuo mingh Africa deic-bung horqv gu'nguaaz. Ziex cin nyaanh zoux sou oc, weic mingh naaic horqv gu'nguaaz, weic zuqc ninh mbuo mv haih maaih. Mv maaih deix oc. Mv maaih naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv a'hneiv, Tin-Hungh mv ceix fuqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv ganh nyungc. Tin-Hungh bun ninh mbuo haih horpc duqv dinh norm deic-bung nyei gu'nguaaz daaih, bun dinh norm deic-bung nyei mienh haih duqv buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv. Yie gorngv eix leiz nor, mv maaih fu'jueiv mienh naaic ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv nyei. Maaih fu'jueiv mienh nor mbuo horpc zuqc gauh zieqv duqv oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zieqv duqv fu'jueiv se Tin-Hungh fuqv naaic, mbuo gorngv nyei waac naaic benx fuqv bun taux ninh mbuo oc. Mbuo jangx duqv nyei, zinh ndaangc meih maa meih die mbuo gorngv nyei waac naaic haaix nyungc jaaix bun mbuo naaic. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo die ninh mbuo maa liouh nyei ga'naaiv ninh mbuo la'kuqv nzengc oc, mv baac dongh yietc nyungc dongh ninh die ninh maa mbuo gorngv naaic mv haih la'kuqv oc. So ninh mbuo maaih gorngv nyei waac benx buang nyei waac, benx a'hneiv nyei waac, benx orn nyei waac. Mv duqv zuov taux qiex dangx ziouc gorngv oc. Qiex dangx gorngv nzauh jienv mienh muangx mv haiz. Dongh ziangh jienv nyei ziouc zuqc zanc-zanc gorngv mbuox taux ninh mbuo. Fu'jueiv se Tin-Hungh bun mbuo oc, bun mbuo goux hnangv. Oix zuqc goux longx ei Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh gorngv taux maaih deix mienh goux fu'jueiv naaic hnangv nor. Maaih deix mienh duqv fu'jueiv naaic hnangv nyungc zingh nyeic nor. Ninh gorngv maaih buo dauh fu'jueiv mingh go doqc sou. Hnangv ih zanc mbuo nor, mbuo maaih deix mbuo fu'jueiv mingh wuov college wuov. Buo dauh fu'jueiv mingh college. Liuz ninh mbuo bun mingh oc, ninh maa zoux jienv ga'naaiv ziex nyungc, ninh zoux jienv nyungc njuov nor. Ninh hiuv duqv deix buo dauh fu'jueiv naaic oix nyanc gorngv nyungc njuov, mv baac zoux yietc nyungc njuov mingh bun ninh mbuo nyanc. Ninh fungx mingh bun da'yietv dauh fu'jueiv oc, da'yietv dauh fu'jueiv oc duqv njuov daaih, bingx jienv zungv mienh, weic mv dauh fu'jueiv naaic njapv haic nyei mienh. Mv dauh fu'jueiv naaic njapv haic, ninh duqv norm njuov daaih ninh bingx jienv zorqv nyanc oc, nzauh jienv mienh hiuv oix zuqc bun mienh nyanc, ninh oix zuqc juangc jienv nyanc oc, bingx jienv, bingx jienv oc. Liuz zoux gorngv mbuo hiuv duqv bingx jienv zoux haaix nyungc nyei? Bingx jienv zoux gorngv ninh huv nzengc, soux nzengc, jiex mborngz jiex mbuov nzengc, mv duqv nyanc. Ninh ganh naaic mv duqv nyanc. Da'nyeic dauh duqv norm njuov dauh, dauh ninh gorngv, Yie maa bun daaih, yie duqv nyanc hengx baac yie bun nqoi mienh juangc jienv nyanc oc. Liuz ninh duqv hengx nyanc bun wuov deix ninh nyei doic nzengc mi'aqv, ninh duqv hengx nyanc. Maaih dauh hnangv nor. Maaih dauh gorngv, Yie bingx jienv, yie ganh nyanc hengx liuz yie bingx jienv wuov deix liuz lauh lauh zorqv hengx nyanc nor mienh mv hiuv. Ninh dorh mingh bingx jienv liuz ninh nyanc hengx liuz hnangv. Nqa'haav ninh mingh lorz mv buatc nzengc mi'aqv oc. Nauz nyanc nzengc mi'aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih fu'jueiv naaic hnangv nor, ninh mbuo dorh fu'jueiv naaic hnangv nor. Nyei fu'jueiv, yie dorh daaih naaiv, m'daaih hlo goux hlo daaih naaiv, gox daaih naaiv, ninh oix zuqc mangc yie, zuqc goux yie, zuqc dorh yie benx nyei zunc nzuih mienh hnangv. Yie mv bun tengx haaix dauh, mv bun zoux nyungc, mv bun mingh haaix, oix zuqc yiem jienv naaiv. Jaa yiem jaa youx oc, jaa yiem jaa hoic. Zoux doqc naaiv mv zoux haaix nyungc aqv. Hnangv soux hnangv huv hnangv jiex mborngz mbuov nor mi'aqv. Loz-hnoi mienh gorngv jiex nqaiv yiem go nor gauh ndaang deix nor, zoux yiem fatv daaih zueiz haic ninh mbuo hoic ninh mbuo oc. Maaih deix mienh hnangv nor. Maaih deix mienh yiem fu'jueiv oc, ninh mbuo fu'jueiv ninh mbuo gorngv zeiz lorqc, naaiv Tin-Hungh bun daaih. Tin-Hungh bun daaih nyei maa fungx norm njuov daaih bun yie, yie duqv nyanc norm baac yie bun yietc zungv juangc jienv longx juangc jienv. Zeiz naaiv Tin-Hungh bun yie daaih, yie bun nzuonx bun Tin-Hungh longc, bun ninh mbuo longc weic Tin-Hungh, bun zoux haaix nyungc baac zoux weic Tin-Hungh, zoux weic mienh, zoux ziex nyungc. Mv zeiz weic yie, maaih ziouc tengx yie, mv baac maaih ziouc tengx mienh. Mienh juangc jienv longx. Yietc dauh duqv deix, yietc dauh duqv deix, ninh yaac ninh duqv deix mueiz. Fai maaih deix gorngv yie duqv daaih oc, nyei fu'jueiv naaiv maiv bun tengx haaix dauh. Duqv tengx yie, tengx yie ganh hnangv, bingx jienv. Duqv haaix nyungc baac yie ganh longx hnangv. Mbuo buatc nyei oc, nzunc baav maiv duqv nyei lorqc. Mv baac camv nyei oc, meih nyei fu'jueiv maaih nyei zingh nyeic naaic, mv haih duqv longc weic Tin-Hungh oc. Weic zuqc fu'jueiv oix zoux nyei, mbuo mv oix ninh zoux. Gorngv mbuo zoux naaic mv siau, zoux naaic mv siau, zuqc zoux naaiv zuqc zoux wuov, dongh mbuo oix ninh zoux nyei ga'naaiv limit ninh zoux nyei sic. Fu'jueiv Tin-Hungh nyei fuqv, mv daan mbuo zuqc njaaux, mbuo zuqc dorh ninh mbuo, mbuo zuqc zieqv duqv ninh mbuo jaax-zinh, mv baac mbuo zuqc dorh ninh mbuo, goux ninh mbuo hnangv mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Yie mbuo fu'jueiv naaic mv zeiz yie mbuo nyei fu'jueiv oc. Tin-Hungh bun daaih yie mbuo goux caamx baav hnangv. Nyei dorn naaic maaih 8 hnyangx goux hnangv oc. Liuz ninh hlo daaih ninh mingh mi'aqv. Ninh mingh doqc sou daaih oc, liuz nzuonx daaih maaih coc nzuonx nzunc baav. Tov ninh longc auv daaih ninh mingh haaix ndau baac Tin-Hungh bun ninh mingh. Baac yie mbuo gong aengx maaih 8 hnyangx dorh ninh hnangv. Ninh njaaux ninh hnangv nor. Mbuo buatc norqc oc, Tin-Hungh zeix saeng-kuv daaih hnangv nor. Norqc naaic ninh faix nyei ziouc ninh mbuo uix uix, ninh haih maaih ndaatv ndaix oc. Ninh mbuo ndaix mingh liuz, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo domh mienh yiem haaix nyei. Mbiauz hnangv nor hiuv duqv ninh mbuo domh mienh yiem haaix. Maaih ziouc ninh mbuo nzuonx nyei, mv baac maaih ziouc ninh mbuo zuqc mingh dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo mingh nyei dorngx, zoux nyei dorngx. Ninh mbuo nyei gong naaic, zien nyei dangh mbuo mangc taux da'faam nyungc gorngv taux fu'jueiv gong oc. Mv baac ninh mbuo nyei gong naaic mv zeiz gorngv oc, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo gong naaic mangc jienv dorh yie mbuo, uix yie mbuo mv zeiz oc. Ninh mbuo gong naaic ninh mbuo zuqc zoux dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei. Yie mbuo domh mienh nyei gong naaic hnangv nor njaaux taux ninh mbuo oc. Da'faam nyungc oc, jiu-baang mienh oc zuqc zieqv duqv fu'jueiv nyei jaax-zinh. Camv nyei gorngv taux naaiv oc, da'yietv Ging-Sou ninh gorngv, fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaic zoux se horpc nyei. Zoux die nyei mienh aah, maiv dungx cuoqv meih mbuo nyei fu'jueiv qiex jiez. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz dorh mbuo fu'jueiv, njaaux ninh mbuo muangx waac. Fu'jueiv naaic zuqc muangx waac. Hlo daaih nyei fu'jueiv oc, oix zuqc tongx nimc diex maac. Gorngv taux gorngv fu'jueiv jaax-zinh naaic, bun mbuo mangc taux jiu-baang mienh, dorng jaa jaax-zinh, die jaax-zinh, maa jaax-zinh, fu'jueiv maaih jaax-zinh. Mv deix zungv maaih jaax-zinh naaiv weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc maaih yietv maaih nyeic nyei jiu tong. Zeiz nyei oc, mbuo fu'jueiv, mbuo benx goux nyei mienh hnangv, mv baac Tin-Hungh zeix daaih bun die maaih nyei hatc maaz. Sieqv nyei gong mbuo buatc oc, ninh mbuo dongh yiem biauv ziangh hoc ninh mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo domh mienh, muangx ninh domh mienh oc, mv baac dongh ninh die ken jienv ninh mingh bungx nyei ziangh hoc, bun ninh mingh dorng jaa ziangh hoc, yiem naaic mingh ninh mingh yiem ninh nyei nqox nyei hatc maaz. Fangx naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux mbuo dorng jaa mbuo hnangv nor zoux taux oc. Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv fu'jueiv zuqc, you know, ninh gorngv zuqc muangx mbuo diex maac. Muangx mbuo diex maac nyei waac. Naaiv se horpc nyei. Mv baac mbuo zoux die mienh oc, mbuo mv dungx cuoqv ninh mbuo qiex jiez. Mv baac mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei leiz dorh ninh mbuo. Hlo daaih nyei mienh oc, mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac. Tongx nimc naaic maaih leiz gorngv bun mbuo domh mienh gorngv nyei waac naaic maaih, maaih mbuo mienh waac gorngv maaih hniev nyei, hniev nyei soux mouc fai gorngv hniev nyei jauv oc. Maaih leiz gorngv ninh mbuo gorngv nyei naaic jienv nyei bun mbuo nyei. Mv zeiz gorngv bun gorngv yietc norm norm cuotv yietc norm norm, mv zeiz. Ninh mbuo gorngv nyei naaic mbuo zuqc muangx dongh zuqc nyei jauv naaic. Horpc Tin-Hungh nyei, Ging-Sou ninh gorngv ei jienv Tin-Hungh nyei jauv, horpc nyei jauv naaic mbuo zuqc muangx. Se gorngv mbuo domh mienh gorngv heuc mbuo mingh zoux zaqc naaic, mbuo mv zuqc ei oc. Weic zuqc naaic mv zeiz, naaic mv ei Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo domh mienh gorngv, mbuo mingh maaiz haaix nyungc bun ninh mbuo heuc zoux, maaiz haaix nyungc mv benx nyei jauv oc, bun ninh mbuo oc, bun ninh mbuo nyanc, bun ninh hopv, mbuo gorngv naaic mv haih zoux, weic zuqc naaic mv horpc Tin-Hungh. Yie muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh nyei waac zuqc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac liuz cuotv liuz naaic domh mienh gorngv zuqc nyei jauv naaic, mbuo zuqc qiemx zuqc muangx nyei. Mv daan gorngv qiemx zuqc muangx, oix zuqc muangx. Mbuo yaac zuqc qiemx zuqc tongx nimc mbuo gox baac oc. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gox jienv mingh, ninh mbuo gauh hiuv duqv ninh domh mienh oc. Zorngv mbuo jaa gox jienv mingh, mbuo hiuv duqv oc, mbuo domh mienh hiuv duqv ziex nyungc nyei dongh mbuo mv hiuv. Weic zuqc ninh mbuo ziangh duqv maengc ndaauv, kauv hoqc nyei jauv da'baav mbuo lunx nyei hiuv nyei oc. Mv baac gox naaic ninh mbuo ziangh duqv ninh mbuo ziangh hoc ndaauv, ninh mbuo hiuv duqv ziex nyungc. Mbuo mv daan gorngv zuqc muangx, oix zuqc tongx nimc, oix zuqc bun ninh mbuo gorngv haaix nyungc jienv oc. Mbuo hiuv duqv nyei, nyei maengc ih zanc oc, zinh ndaangc maaih ziangh hoc yie mv muangx nyei die lorqc. Yie lunx nyei ziangh hoc, 16, 17, 18 hnyangx ziangh hoc naaic, yie laaic duqv yie hiuv nzengc nyungc-nyungc mi'aqv nor. Mv baac ih zanc oc, 30 leih hnyangx ziangh hoc, yie zungv wetv zungh ndiangx cuotv yie nyei biauv, cuotv yie naaic nyei die oc. Nzunc baav naaiv corc heuc nyei die daaih caux jienv yie wetv naaic. Yie gorngv mbuox mbuo oc, yie mbuo biauv maaih ndiangx maaih ziex zungh, mv hiuv duqv zinh ndaangc haaix nyungc zuangx cuotv, zuangx duqv zungh ndiangx daaih hei gorx buatc nziemh-maeng nyei. Yie mv hiuv duqv oc, buatc nzungh daaih yiem jienv gu'nguaaic mingh daaih gongx haaix nyungc gongx waaic nzengc. Yie ganh wetv yietc norm อาทิตย์ wetv mv king oc. Naaic liuz nyei die, die wetv guangc duqv haah? Weic zuqc zinh ndaangc meih caux jienv yie zuangx oc. Ninh gorngv, maiv gorngv ndongc nor, meih ganh wetv guangc duqv. Yie gorngv, ok, nor yie cingv janx daaih wetv oc. Mv ndaangc deix yie cingv janx daaih wetv, janx nongc ga'naaiv guinh oc, 30 buonv hnangv guinh liuz cingv ninh zoux mi'aqv. Nqa'haav nqa'haav ninh gorngv ninh mv haih mingh. Yie gorngv, hnangv nor mv benx nyungc, yie gaatv guangc liuz yie ganh wetv. Wetv yietc norm อาทิตย์ oc, daaih hnoi-hnoi wetv gorx se buoz naaic, dangh jienv buoz-topv mv baac zungv maaih mbuo mienh waac gorngv peux nzengc aqv. Yie mv siaaux, yie gorngv, die, yie duqv meih gox nzengc, yie tov meih tengx yie wetv ga'maah. Zoux maaih hnoi yie taux mingh buatc ninh oc, ninh maaih norm bouv nor laic gorx, buatc ninh haqv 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 liuz, buatc ninh wetv fongv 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 ninh, ninh gorngv, meih ganh zinh ndaangc mv mbuox yie ndaangc oc, meih mv duqv goix gu'nguaaic liuz nor, haqv ga'ndiev naaic ninh haih king hniev oc, yie zorqv gu'nguaaic haqv ndutv nzengc mi'aqv, yietc norm gorn hnangv, fongv aqv mv benx fongv, nor nor ga'naaiv tor hnangv mv benx zoux. Yie daaih wetv yietc norm อาทิตย์ oc, daaih wetv gorx ga'hlen yie daaih zoux gorx ga'naaiv ndui buangv nzengc. Yie zuqc zuqc mingh maaiz bouv ziex nyungc zoux, mv baac ninh taux daaih wetv liuz, zorqv ninh hiuv duqv ninh gorngv, zinh ndaangc yie gorngv waac mv muangx ninh oc, ih zanc naaiv goix diuh ndiangx zuqc daaih zuqc naaic yie loh. Ninh horpc zuqc hiuv duqv naaic oc, nyei die horpc zuqc hiuv duqv naaic gorngv, ih zanc nyei dorn muangx yie lorqc, zeiz nyei oc. Zinh ndaangc yie nor, mbuo ga'laaic duqv haaix nyungc haih zoux nyei, ih zanc aqv, die, haaix zanc an buonc horpc maah, zuqc an ndaaih camv maah, fuqv wuom gaux aqv. Yie gorngv nyei eix leiz nor, oix zuqc bun ninh gorngv waac, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc gorngv nyei die gorngv daaih yie gorngv aeqv, zeiz nyei. Yie ei, weic zuqc nyungc baav ninh, deix baav ninh hnamv daaih mv zeiz Tin-Hungh nyei waac fai ni? Fai gorngv, o, die, yie muangx meih lorqc, mv baac yie zoux ganh nyungc. Weic zuqc haaix nyungc? Yie mv zeiz gorngv ninh nyei waac mv maaih hieh soux oc, mv baac yie zoux ganh nyungc hnangv nyungc zeiv. Ninh gorngv, dorn aac, meih haih gorngv waac nyei niaa. Meih dorh meih nzuih mingh zoux maaic biauv mienh fai maah? Maaiz norm biauv ndau bun mienh sauh fai maah? Ninh gorngv, yie duqv yietc norm biauv naaic, yie buangv hnyouv buangv eix aqv. Mienh nzauh yie mv zuqc nzauh, mienh a'hneiv yie, yie taux deix jienv ninh a'hneiv nyei, mv baac ninh mbuo nzauh yie mv zuqc nzauh nor, gaux aqv oc. Nyungc zeiv naaic yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Mbuo gox daaih naaic bun mbuo domh mienh gorngv nyei waac maaih hieh, hieh soux bun mbuo nyei maengc oc. Zuqc nyei naaic, liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo tongx nimc ninh mbuo nyei. Mbuo naaic muangx ninh mbuo waac nyei. Zuqc nyei jauv naaic mbuo gengh zuqc muangx nyei oc. Corc mbuo gorngv da'gengh cuotv Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo gorngv daaih Ging-Sou hnangv nor njaaux, mbuo zoux domh mienh, mienh gorngv, O, laengz zingh oc, dorn aac, yie naaic Ging-Sou maaih aqv, yie daaih mv doqc jiex naaic, laengz zingh meih mbuox taux naaic. Zoux die mienh yaac horpc zuqc haih zieqv duqv naaic nyei. Yie naaic hnangv nor, nyei fu'jueiv naaic njaaux taux ziex nyungc nyei, gorngv taux hieh soux naaic. Maaih ziex nyungc nyei fu'jueiv njaaux taux yie oc, njaaux taux zoux zingx nyei jauv. Njaaux taux gorngv liuz meih zuqc ei jienv zoux. Nzunc baav naaic yie gorngv mbuox meih, meih ih hnoi yie cong meih hnangv nor zoux oc nor, dangh maaih dauh mienh gorngv, Heix zoux naaiv oc. Ninh gorngv, Aeqv, yie cong zoux oc. La'kuqv mingh nyei fu'jueiv gorngv, Wuov, die, meih laengz jienv mbuox maa. Meih gorngv mbuox yie mbuo, meih gorngv liuz haaix nyungc meih laengz jienv meih zuqc ei jienv zoux nor wuov. Nuqv taux nyei hnyouv nzengc. Nyei fu'jueiv mv zeiz faan yie mv baac bun yie njaaux taux ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic zingx nyei zuqc hnangv naaiv zoux. Njaaux taux yie, yie gorngv aeqv, zeiz nyei. Mbuo deix zinh ndaangc naaic yie mv baac hnangv mbuo gox baan jangc dorn naaic, yie mv nangc gorngv tov zuiz bun mienh aqv. Weic zuqc yie gorngv tov zuiz naaiv dangh mienh nyei auv naaic yie dorngc ninh mbuo naaic, yie tov zuiz naaiv dangh ninh mbuo aengx gauh fatv duqv saaix, duqv daamv oc. Naaic yie zoux dorngc naaic yie daaih deix mv guei mv goux nyei, haih daaih simv jienv deix duqv mi'aqv oc. Mv baac yie hoqc duqv nyungc nyei fu'jueiv oc. Nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo zoux dorngc yie naaic gorngv, Ov, die, yie tov zuiz oc. Naaic yie haiz nyei hnyouv kuh yiem nzengc oc. Waac, ninh hiuv duqv ninh dorngc yie, ninh hnangv tov naaic yie haiz longx nzengc, haiz bun yie a'hneiv gorx. Yie hnamv taux yie ganh nza'hmien, yie hnangv naaic yie dorngc nyei auv fai ni, dorngc mienh fai ni, yie mv gorngv tov zuiz naaic naaic. Yie gorngv tov zuiz naaic ninh mbuo a'hneiv nzengc, ninh mv zeiz daaih buatc ninh mbuo mv maaih hneiv nor maah. Njaaux taux yie hnangv nor liuz gorngv, aeqv, zeiz nyei fu'jueiv zungv hiuv duqv nyei. Naaic yie zuqc gauh hiuv duqv oc. Yie hnangv nor gorngv mbuox nyei fu'jueiv gorngv ninh dorngc naaic zuqc tov zuiz, cuotv yie ganh mv zoux naaic, wuov zanc hnoi yie ganh zuotc jienv zoux. Ih zanc yie dorngc ninh gorngv yie tov zuiz naaic. Nyei fu'jueiv dorngc, yie dorngc nyei fu'jueiv yaac gorngv yie tov zuiz nyei. Meih naaic ninh mbuo maaih ziex nzunc yie zoux dorngc ninh mbuo naaic, yie gorngv, Ei, dorn naaic yie tov zuiz oc. Maaih ziex nzunc naaic yie gorngv yie tov zuiz naaic, buatc ninh hmien longx nzengc. Ninh hiuv duqv ninh die naaic benx baamh mienh. Ninh hiuv duqv ninh die naaic maaih coc dorngc nyei. Ninh hiuv duqv ninh die yaac mv gamh nziex nyiemc dorngc. Yie oix benx nyungc die oc. Yie oix benx nyungc die bun taux nyei fu'jueiv gorngv, mv nyungc die naaiv mv gamh nziex ninh nyiemc dorngc. Ninh mv nyungc die naaiv hiuv duqv ninh mv dunh yunh, ninh zoux dorngc nyei nyungc die. Yie oix bun nyei fu'jueiv naaic hnangv nor zieqv duqv, mv oix bun ninh hiuv duqv gorngv nyei die naaic dunh yunh nyei, mv maaih dorngc jiex. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv zoux fu'jueiv mienh, Ging-Sou ninh gorngv, Fu'jueiv aah, Ko^lo^si Sou ninh gorngv, Fu'jueiv aah, yiem maanc sic oix zuqc muangx die maa, weic zuqc naaiv se zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Ninh gorngv zoux die mienh aah, mv dungx cuoqv mbuo nyei fu'jueiv. Zoux haaix nyungc Ging-Sou yiem ziex norm dorngx oc, yiem E^fe^so Sou yaac gorngv, yiem ziex norm dorngx cuotv I^yipv Sou yaac gorngv, yiem Ko^lo^si gorngv heuc domh mienh mv dungx cuoqv fu'jueiv. Naaic haaix nyungc hnangv nor gorngv heuc domh mienh njaaux fu'jueiv, yie zoux domh mienh yie fungc hnangv naaiv cuoqv fu'jueiv. Maaih deix mienh hnangv nor, maaih deix mienh gorngv, meih zoux domh mienh yie hnangv naaiv cuoqv zuqc meih. Meih zoux nqox mienh meih haih cuoqv duqv zuqc meih auv nyei. Meih zoux auv nyei mienh meih haih cuoqv duqv zuqc meih nqox. Meih zoux domh mienh nyei mienh meih haih cuoqv zuqc meih fu'jueiv nyei. Domh mienh hnangv naaiv cuoqv fu'jueiv oc. Yie saauv deix bun mbuo mangc. Domh mienh gorngv cuoqv fu'jueiv naaic hnangv nor. Ninh mbuo cuoqv fu'jueiv se gorngv oc, ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv baengh fim oc. Hnangv nyungc zeiv oc, ninh mbuo maaih buo biei dauh fu'jueiv oc, ninh mbuo zoux sic bun mv dauh longx gorx, mv baac zoux sic bun mv deix mv longx oc. Mv dauh naaic buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc buatc hnyouv gauh ndaauv deix, mv deix naaiv zoux hnyouv mv ndaauv benx oc. Mv dauh naaiv zoux haaix nyungc buatc hemx daanh haaix, mv deix naaiv buatc zoux dorngc fih hnangv, mv baac mv hemx mv daanh oc. Naaic zoux nyungc sic cuoqv fu'jueiv oc. Naaic da'yietv nyungc jienv nyei bun taux mbuo, weic zuqc mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux bun ninh mbuo baengh fim nyei jauv. Mbuo mangc yiem Ging-Sou maaih camv dauh nyei oc. Yaakopv yietc dauh oc, mv dauh dorn naaiv ziangh horngh haic, muangx waac haic, lui jaaix jiex lui bun ninh zuqv. Wuov deix naaiv mv muangx waac, zoux haaix nyungc gorngv-baeqc nduov yie hnangv, hoic ninh mbuo oc. Ninh mbuo zoux gau ninh mbuo nzorng zorqv ninh mv dauh mingh hoic ninh. Bun mbuo mangc taux oc, mbuo cuoqv fu'jueiv naaic, zorngv mbuo zoux nyei sic naaic mv baengh fim bun taux ninh mbuo fu'jueiv. Se gorngv meih dorn meih hnangv nor zoux, meih sieqv zuqc hnangv nor zoux. Naaiv nyungc zeiv hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv sieqv naaic bun mingh dorng jaa hnangv, mbuo mv tengx ninh mbuo. Dorn naaic mbuo duqv mbuangz daaih tengx mbuo naaic, mbuo tengx hnangv, sieqv naaic mv duqv tengx ninh mbuo. Cuoqv ninh mbuo yietc nyungc hnangv nor. Sieqv yaac fih hnangv, dorn yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo maaih nyaanh tengx mbuo dorn maaiz cie oc, mbuo maaih nyaanh tengx mbuo sieqv maaiz cie fih hnangv. Hnangv nor zoux daaih benx baengh fim nyei oc. Biux mengh ninh mbuo jaaix fih hnangv. Mv gunv ninh mbuo nongc tengx mienh oc, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv oc, mv daan dorn haih tengx mbuo hnangv, sieqv haih tengx mbuo nyungc zeiv hnangv nor. Mbuo maaiz cie nyei mienh mbuo hiuv nyei, maaih dauh janx bun norm cie yie daaih oc. Bun norm cie yie daaih, haaix zanc ninh qiemx zuqc nongc, yie gorngv, Ov, maaih niouv nyei, niouv maah. Bun yie daaih, yie buatc mienh mv maaih cie oc, yie gorngv korv-lienh ninh mbuo nyei, yie maaih i norm cie. Buatc mv dauh mienh liemh cie mv maaih, haaix zanc daic hnangv oc. Yie gorngv, Maaih nongc nyei cie nyei, mv norm dorngx waaic, meih zorc baeqv ndorn hnangv, maaih nongc yie bun meih aqv. Meih gengh bun norm cie yie, ninh mv haih sienx oc. Ninh mbuo niouv jienv mingh taux Idaho, niouv jienv mingh taux LA nzengc oc, norm cie naaiv maaih 70 cin mile hnangv. Niouv jienv mingh taux ziex norm dorngx. Mv baac zorqv norm cie naaic, se gorngv yie haaix zanc qiemx zuqc nongc nor, yie gorngv, Ei, meih bun yie niouv nzunc maah. Ninh gorngv, Ov, niouv duqv lorqc, se meih bun yie daaih oc. Mv baac yie gorngv, Norm cie naaiv yie maaic bun meih. Yie maaic bun meih oc. Yie qiemx zuqc niouv ziangh hoc nor, yie gorngv, Ov, bun yie niouv nzunc nor, mv haih niouv. Meih maaic bun yie maaic ndutv mi'aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor zoux nyei. Yie gorngv nyei leiz naaic oix zuqc maaih jaax-zinh. Fu'jueiv naaic mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo cuoqv ninh mbuo naaic, mbuo zoux nyei sic mv baengh fim da'yietv nyungc oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo dorh ninh mbuo mv-beiv ninh mbuo ganh dauh mienh. Meih mangc gaax haaix dauh haaix dauh hnangv nor, mangc gaax ninh mbuo fu'jueiv hnangv nor, mangc gaax wuov dauh mienh hnangv nor, meih zoux haaix nyungc hnangv nor, mangc gaax meih gorx, mangc gaax meih youz, mangc gaax meih nziex, mangc gaax meih dorc, mangc gaax meih muoc, mangc gaax meih ziex nyungc oc. Naaic meih cuoqv meih fu'jueiv hnangv nor. Yie hiuv duqv lorqc, mbuo mienh mbuo naaic mv zoux hnangv nor. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo domh mienh cuoqv fu'jueiv naaic hnangv nor. Mbuo dorh ninh mbuo mv-beiv, meih zoux hnangv mv guai aac, meih gorx naaic doqc sou hnangv nor, meih dorc doqc sou hnangv nor, meih yaac hnangv nor. Daaux nzunc horpc zuqc gorngv, ov, longc jienv nyei, doqc sou naaic jienv nyei bun mbuo taux hoz nqaang nyei jauv, nyungc-nyungc naaic zuqc kauv hoqc, zuqc fiev nyei jauv, mbuo zuqc longc hnyouv doqc oc. Hnangv nor duqv mi'aqv. Mv zuqc gorngv hnangv meih gorx hnangv meih youz. Zoux jiez gorn ninh mbuo nzorng nqemh ninh mbuo nyei gorx hnangv nor, ninh mbuo youz, Josepv nyei maengc hnangv nor. Zoux haaix nyungc hnangv meih nyei youz aac, muangx waac ziangh horngh aac. Zoux douc nor ninh mbuo muoz-doic ganh nzorng doic aqv. Weic zuqc domh mienh hnangv nor zoux sic daaih bun ninh mbuo. Mv daan domh mienh cuoqv hnangv nor, mv daan gorngv mbuo mv orn duqv horpc, mbuo daanh dorngc nyei jauv, mbuo jatv ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh gorngv maaih dauh mienh ninh gorngv ninh nyei maengc naaic kungx buangh zuqc waaic nyei sic. Ninh gorngv ninh faix nyei ziangh hoc ninh benx sieqv ziangh hoc, ninh maa hemx ninh, ninh gorngv, Meih nyungc mienh naaic, meih nyungc mienh maaih haaix dauh longc meih? Maaih haaix dauh benx zaangc horngh nyei mienh longc meih? Nqemh meih hnangv nor zoux, yietc liuz naaic maiv maaih haaix dauh longx nyei mienh longc oc. Ninh laaic duqv gorngv ninh nyei maengc naaic ninh puix mv duqv longc dongh zaangc horngh nyei mienh. Yietc liuz buatc mienh waaic mienh oc, longc wuov dauh yaac mv benx, longc wuov dauh mienh waaic mv benx. Mienh gorngv, Meih naaic longx nyei mienh niaa, zoux haaix nyungc kungx longc nyungc nqox hnangv. Nqa'haav ninh gox daaih ninh gorngv taux, meih hiuv duqv nyei, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie faix ziangh hoc naaic, yie nyei maa hemx yie. Yie nyei maa gorngv yie nyungc mienh naaiv bietv mv duqv zaangc horngh nyei nqox longc. Weic naaic yie daaih yietc seix hnamv gorngv yie nyei maengc naaiv daaih duqv nyungc nqox longc, daaih hnangv nor hnangv, bietv mv duqv dongh nyungc nqox longc. Weic zuqc ninh maa hnangv nor gorngv ninh hnangv, ninh hnangv nor jangx taux naaic. Yie mv zeiz gorngv mbuo gorngv mbuo fu'jueiv duqv longc hungh nor, gengh taux benx longc hungh mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo gorngv nyei waac naaic jaaix bun ninh mbuo, jienv bun ninh mbuo nyei. Mbuo gorngv nyei waac naaic jienv haic bun taux ninh mbuo nyei hnyouv oc. Weic zuqc mbuo hnangv nor nzopv liuz taux ninh mbuo naaic, mbuo longc la'bieiv zoi liuz taux ninh mbuo naaic, mv gunv naanx longx mi'aqv oc, mv gunv ziex nyungc dorngx longx yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo hnyouv oc, mv baac ninh mbuo maaih jienv naanx nyei jienv ninh mbuo buoz hnangv naaiv. Nyei buoz nor, mueiz daanx liuz oc, longx mi'aqv. Mienh buatc taux haaix dauh mienh naaic, Meih buoz zoux hnyouv maaih norm naanx naaiv hlo aqv. Mueiz daanx, mueiz daanx. Ninh mbuo maiv haih sienx mueiz daanx maaih naanx naaiv hlo, zuqc gorngv nzengc ninh nyei gouv bun ninh mbuo mueiz hnangv nor daanx nyei buoz. Ninh mbuo cingx daaih sienx oc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo, mbuo gorngv nyei naaic jaaix bun taux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo zoux nyei naaic jaaix taux bun fu'jueiv, gorngv taux ninh mbuo jaax-zinh. Zien nyei oc, mbuo mv duqv cuoqv ninh mbuo naaic yiem mbuo zoux naaiv deix sic naaic. Daan naaiv zien nyei oc, gorngv taux gorngv mbuo goux mbuo ganh nyei maengc, mbuo hnangv nor goux mbuo ganh nyei maengc naaic njaaux taux ninh mbuo camv nyei, gorngv taux ninh mbuo hnangv nor goux ninh mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo fungc haih njaaux taux mbuo fu'jueiv gorngv, Ov, dorn naaiv sieqv zoux zoux cing-nzengc oc. Meih ganh mv zoux cing-nzengc naaic, meih hnangv nor njaaux. Naaiv zien nyei bun mbuo nyei, yie gorngv taux hungh diex 16 dauh hungh diex yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, haaix dauh hiuv duqv nzengc zoux citizen mienh oc, Abraham Lincoln, ninh gorngv oc, meih hnangv nor haih njaaux meih fu'jueiv yangh wuov diuh jauv, meih mv yangh mingh ndaangc caaiv liuz zaux mbiec zaux mienv bun ninh mbuo zuotc jienv yangh, meih hnangv nor mbuox ninh mbuo yangh diuh jauv. Ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo deic-bung mienh oc. Zien nyei bun mbuo, mv daan naaic mbuo domh mienh naaic, mbuo cuoqv mbuo fu'jueiv naaic mbuo ngopv, mbuo gorngv waac doqc, mbuo mangc piex ninh mbuo oc. Mv daan hnangv mbuo mborqv mun ninh mbuo oc. Mv zeiz gorngv mborqv njaaux, mv baac mborqv mun ninh mbuo. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo jangx mv haih la'kuqv oc, ninh mbuo domh mienh mborqv ninh mbuo, mborqv baamz nor, zinh ndaangc maaih deix mienh nor, mbuo mv guai nyei domh mienh oc. Mbuo nyei fu'jueiv caux mienh nzaeng jaax mborqv jaax oc. Mbuo oix zoux doqc mienh domh mienh nor, mv hiuv duqv nor zoux mborqv duqv mbuo fu'jueiv daic nyei oc. Mborqv baamz mienh nor, mbuo fu'jueiv liuz mv haih la'kuqv weic zuqc mbuo zoux domh mienh mienh hngongx daaih oc. Daaux nzunc mbuo gorngv oc, horpc zuqc mbuo hnamv duqv tong gorngv naaic mienh zoux dorngc mbuo nyei fu'jueiv, mbuo mv zuqc qiex jiez oc, ziangx mi'aqv. Mbuo daaux nzuonx mborqv duqv mbuo fu'jueiv daic nyei, yietc seix bun ninh mbuo maaih naanx, weic zuqc mbuo hnamv jienv gorngv mbuo zoux doqc bun mienh. Yie hiuv duqv lorqc, mbuo mienh maaih camv mbuo mv zoux jiex naaiv mienh lorqc, mv baac yie gorngv eix leiz naaic maaih mienh hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh naaic jienv nyei oc, mbuo zoux fu'jueiv mienh naaic, hungh hec nyei bun mbuo fu'jueiv tongx nimc mbuo, hungh hec nyei bun fu'jueiv muangx mbuo, se gorngv mbuo zoux jienv nyungc nyei. Hnangv yie gorngv naaic, yie maaih ziangh hoc zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc, dongh 14, 15, 16, 17 hnyangx dongh hnoi naaic oc, dongh naaic mbuo mienh waac deix dengv benx m'jangc dorn houh saeng oc, mbuo laaic duqv mbuo hiuv nzengc nyungc-nyungc. Nyei die mbuo gorngv nyei waac naaic yie mangc piex deix nyei, yie mv nangc oix muangx. Yie gorngv yie naaiv Meiv Gaa bung hlo daaih yie haaix nyungc hiuv duqv. Naaic ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei sic nyei, yie laaic duqv hnangv nor. Yie hnangv nor laaic, laaic dorngc mi'aqv. Daaih ninh mbuo mv hiuv duqv naaic yie mv nangc oix muangx ninh mbuo gorngv nyei waac. Zeiz ninh mbuo gorngv naaic yie daaih yie muangx nyei lorqc, mv baac yie mv muangx oc. Yie mv bung bieqc mv bung normh, cuotv mv bung normh mi'aqv. Dorn aac hnangv nor, dorn aac hnangv nor, haaix dorn, dorn hnangv da'ziangx mi'aqv. Dangh mienh zatv gaengh dorn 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 dorn. Ziangx nyei oc, yie nor yie daaih mv muangx ninh mbuo benx. Cuotv taux yie buangh zuqc nzunc sic naaiv yaac, yaac nyei die gorngv naaic mbuox yie niaa. You know, like, jangx taux naaic, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh duqv jiex nyei, maaih douc yiem mbuo maengc ninh mbuo mv nangc oix muangx. Mv baac liuz yiem gox jienv deix mingh oc, liuz yie buatc taux Tin-Hungh nyei waac caux taux gorngv zoux fu'jueiv mienh zuqc muangx diex maac. Yie hiuv duqv gorngv fu'jueiv ziangh hoc oc, maaih camv nyei yie muangx nyei. Maaih camv naaic nyei maa mbuo mv zuqc gorngv mbuox yie zoux naaiv zoux wuov yie ganh muangx nyei oc. Mv baac maaih camv yie zoux mv muangx. Mv baac yie mv haih nzuonx mingh yienc gorngv yie benx fu'jueiv ziangh hoc oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc yie zoux fu'jueiv mienh oix zuqc tongx nimc diex maac, bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux, bun ninh mbuo gorngv waac naaic maaih hniev, bun ninh mbuo gorngv nyei waac naaic maaih jaax-zinh. Yie jiez gorn hiuv duqv naaic liuz, yie jiez gorn oix zoux sic bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih jaax-zinh. Maaih eix leiz gorngv se gorngv mbuo zoux nyei sic naaic mbuo naaic gaax mbuo domh mienh, Ei, die, meih zoux nyei. Maaih deix zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv yie mbuo maaiz biauv wuov oc. Yie mv hnamv taux maaiz biauv. Mv baac nyei die gorngv mbuox yie gorngv, O dorn aac, biauv jaaix jienv faaux. Se gorngv mbuo mv maaiz biauv nor, dih hnoi mbuo maaih fu'jueiv camv naaic, mbuo nyei biauv naaic buo horngc hnangv yiem mv njiec. Se gorngv meih longc biauv nor, meih gunv lorz maah. Yie hiuv duqv gorngv nyei youz nzuonx daaih yiem jienv, se gorngv yie mbuo mv caux jienv nyei maa mbuo yiem naaic nor, ninh mbuo nzauh nyei mv haih goux mangc nyei youz. Yie weic hiuv duqv gorngv nyei youz yietv daic liuz hnangv, liuz yie mbuo ganh mingh lorz biauv nor, mbuo yaac nzauh nyei. M'douc naaic biauv zanc gorqv biauv naaic 90,000, 100,000 hnangv. Mv baac yie hiuv duqv ninh mbuo nzauh nyei, liuz yie mv oix bun ninh mbuo aengx gauh nzauh deix, ninh mbuo dorn aengx cuotv ga'nyiec oc. Liuz yie mbuo caux jienv ninh mbuo yiem yietc hnyangx, nyei youz daic liuz mv baac caux ninh mbuo yiem. Liuz nyei die hnangv nor gorngv mbuox yie heuc yie lorz biauv weic zuqc dih hnoi yie mbuo maaih fu'jueiv deix, yie zungv hnamv taux naaic weic zuqc haaix nyungc oc, yie maaiz cie, yie maaiz i dauh mienh zueiz cie hnangv. Yie gorngv yie longc jienv auv, yie caux nyei auv zueiz cie duqv mi'aqv oc. Liuz yie zungv hnamv taux naaic liuz mingh taux jiex Shasta Lake maaih dauh mienh gorngv, Yaac meih dauh lov naaic haaix nyungc cie mv maaiz, maaiz cie njapv maah. Yie gorngv haaix nyungc cie njapv maah? O, regular cab oc. Naaic heuc cie njapv. Yie zungv hnamv taux naaic gorngv naaic benx cie njapv weic zuqc yie gorngv yie mbuo daaih maaih i dauh mienh hnangv oc, mv hiuv duqv gorngv maaih fu'jueiv, dih hnoi maaih fu'jueiv ih zanc naaiv kouv gorqv, niouv cie dingh nyei naaiv tor fu'jueiv mingh taux wuov, nyei fu'jueiv nyei auv dorh cie dingh nyei naaiv aengx tiuv daaih mingh tor fu'jueiv weic zuqc tor fu'jueiv maaih buo dauh cie njapv zueiz duqv yietc dauh mienh hnangv. Yie gorngv eix leiz oc, wuov zanc mv jaax zuqc naaic gaax, Daaih maaiz cie hnangv nor. Laaic duqv gorngv, Wuov, ganh ganh hiuv nyei. You know, like, daaih mingh maaiz mi'aqv, mv zuqc naaic haaix dauh. Naaic taux naaiv gorngv, biauv nyei jauv oc, nyei maa gorngv maaiz nor, taux norm ziouc biauv jaaix faaux 100,000 mi'aqv. Mv baac mv haih fu zoux. Ndortv 100,000 mv baac haiz nyei die hnangv nor gorngv oc. Liuz nor wuov zanc yie mbuo maaiz yaac maaih buangv hnyouv nyei maaiz, weic zuqc ninh mbuo gorngv, Ov, zeiz nyei. Nyei die buang jienv waac gorngv, Aeqv, mingh lorz duqv biauv longx nyei. Liuz yie mbuo cuotv naaic yie mbuo haiz maaih hnyouv nyei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo ganh haih yiem duqv jiex. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic, yie mbuo haih yiem duqv nyei, yie mbuo ganh yiem nyei dorngx mv baac yie haih yiem duqv nyei. Mbuo yiem fatv naaic mbuo haih mangc duqv taux yie mbuo nyei. Hnangv nor gorngv oc. Liuz yie mbuo zoux nyei gong aengx daaih hnangv nor zunv nzunc. Nor qiemx zuqc ndie-sai biauv, qiemx zuqc doqc sou jauv fai ni haaix nyungc fai ni, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, dongh ninh mbuo mv haih zoux deix, yie mbuo a'hneiv nyei tengx ninh mbuo nyungc-nyungc. Mv baac dongh ninh mbuo haih deix, dongh ninh mbuo qiemx zuqc bangc Tin-Hungh deix, oix bun ninh mbuo bangc Tin-Hungh. Mv baac yie oix zoux nyei sic naaic benx tongx nimc, gorngv bun ninh mbuo gorngv nyei naaic maaih hieh soux. Mv maaih leiz gorngv yie zoux naaic nyungc-nyungc zuqc nzengc lorqc. Mv baac nyei mauv naaic hnangv nor, bun ninh mbuo gorngv nyei waac naaic jienv. Hnangv yie gorngv nor, yie goix diuh ndiangx yie zungv oix naaic dangh ninh mbuo. Daaih yie goix diuh ndiangx duqv hnangv, meih longc qaqv longc za'eix caux jienv yie wetv norm kuotv daaih. Yie oix goix ok nyei fai? Zien-zien nor nyei biauv yiem nyei ndiangx naaic yie oix goix duqv, mv zuqc naaic haaix dauh lorqc. Mv baac weic zuqc nyei die njiec qaqv tengx jienv yie, yie oix zieqv duqv gorngv benx nyungc gorngv tongx nimc, yie naaic dangh ninh ndaangc. Ninh gorngv mv duqv goix nor, yie daaih mv goix mi'aqv lorqc. Mv baac ninh gorngv, Meih mv oix longc daaih goix nor, yie daaih mv oix longc oc, ninh daaih goix oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv oc, jienv nyei mbuox mbuo, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc dorh longx mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc mbuo fu'jueiv naaic jaaix bun mbuo. Sienx Yesu mienh gauh fatv oc, mbuo duqv fuqv jaaix jiex nyei fuqv mbuo nyei fu'jueiv. Gorngv taux naaiv yie bun mbuo mangc taux zoux fu'jueiv mienh oc. Yie gorngv camv nyei taux domh mienh oix zuqc hnangv nor dorh fu'jueiv oc. Yie gorngv deix fu'jueiv, mbuo mouz laanh mienh benx fu'jueiv mienh. Mv gunv gorngv mbuo zoux die zoux maa, mv baac mbuo benx fu'jueiv oc, mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo dorh fu'jueiv ndongc haaix kouv oc, mv dauh fu'jueiv naaiv mbuo mv nongx nyei ziouc mbuo hopv jienv sin jorm gorx, mbuo hopv jienv nitv jienv mbuo sin, mbuo mv duqv njormh ziex hlaax nyieqc, butv baengc mbuo zungv nzauh gorx mbuo haih daic nyei. Mbuo dorh ninh mbuo ndongc naaiv, mbuo oix nyanc nyei ga'naaiv mbuo zungv mv maaih ziouc nyanc, mbuo siev nzengc mbuo nyei maengc weic zuqc ninh mbuo mv nongx dorh jienv ninh mbuo, ninh mbuo hlo daaih oc. Liuz mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo mv muangx. Mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo mv bun yietc aax hieh soux, ninh mbuo mv tong nimc mbuo, ninh mbuo mv muangx mbuo nyei waac. Mbuo zoux domh mienh mienh mbuo hnangv hnamv oc. M'dauh fu'jueiv naaic yaac mv zieqv duqv hieh en zingh. Mv daan m'dauh fu'jueiv mv hiuv duqv en zingh hnangv, m'dauh fu'jueiv zoux mbuo domh mienh mun haic. Mbuo hnangv nor hnamv zeiz haac, zoux dauh dauh mienh domh mienh zeiz haac. Haaix dauh nzang domh mienh mbuo hnangv nor hnamv nyei. Dauh fu'jueiv naaic mv hiuv duqv en zingh, mv hiuv duqv i dorh naaic haic kouv. Ninh gorngv deix waac mbuo gorngv naaiv naaiv mbuo gengh mbuoqc mv duqv gorngv mv fungc aqv. Hnangv nor, mbuo hnamv gaax dongh zeix mbuo dauh Zaangc Diex, Tin-Hungh oc, zeix mbuo daaih bun mbuo maaih ziangh maengc ziangh. Zeix mbuo daaih yiem maa ga'sie ninh bun mbuo ziangh. Ninh goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun mbuo haih hiuv duqv ninh, mbuo sienx kaux ninh. Mv baac ninh gorngv nyei waac yiem naaiv orqc, mbuo mv bun maaih hieh soux. Mbuo mv tong ninh yaac aav ninh, mbuo mv muangx ninh waac. Ninh gorngv heuc mbuo mv duqv zoux cing nzengc jauv, mbuo corc daaux nqaang zoux doix-dekc ninh. Ninh heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo mv hnangv nor zoux, mbuo corc zoux ganh nyungc. Tin-Hungh ninh hnangv nor mangc taux, m'dauh fu'jueiv naaic yie mv zieqv duqv en zingh. Yie bun maengc ninh, yie dorh ninh, yie yungz ninh, yie goux ninh, yie horpc ninh, butv baengc yie goux ninh, uix ninh, longc nyei nyorx uix ninh, hnangv maa gorngv nor oc. Ih zanc nyorx nyei jaax-zinh zungv jauv nzuonx bun yie. Mv hiuv duqv en zingh. Tin-Hungh gorngv fih hnangv nyei lorqc bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh mbuo mv hiuv duqv en zingh, mbuo mv muangx ninh waac, mv bun ninh nyei waac maaih hieh soux yiem mbuo maengc nyei mienh fih hnangv nyei. Yie doqc taux naaiv oc, yie mangc taux Tin-Hungh gorngv taux mbuo, mbuo fih hnangv nyei, mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv haih tongx ninh, oix fu'jueiv muangx waac. Zoux mbuo zoux fu'jueiv mienh, mbuo yaac oix zuqc muangx waac, oix zuqc tongx ninh mbuo domh mienh. Tongx ninh naaic maaih eix leiz gorngv bun ninh mbuo waac maaih hieh soux, muangx ninh mbuo gorngv nyei waac. Maaih deix mienh naaic, ninh mbuo domh mienh gorngv waac, ninh mbuo zungv bun ninh mbuo gorngv dingh oc. Mv gunv ninh mbuo ndongc haaix gox, mv baac ninh mbuo gorngv waac naaic jienv nyei. Yie mbuo jienv nyei oc, yie mbuo naaic, yie mbuo dorh yie mbuo fu'jueiv mingh caux nyei maa mbuo nziaauc naaic, weic zuqc bun ninh mbuo gorngv nyei waac, bun yie mbuo fu'jueiv zieqv duqv gorngv oc, yie mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo naaic, ninh mbuo gorngv nyei naaic maaih hieh soux bun taux yie mbuo. Yie mbuo naaic mv maaih haaix nyungc jiex oc. Naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc daaih jienv jiu tong jauv hnangv nor. Nyei maa mbuo naaic, ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo mv gaatv jiex ninh mbuo dorn fai ninh mbuo nyaam nyei zaux oc. Yie gorngv eix leiz hnangv nor. Ninh mbuo oix ninh mbuo fun mingh ninh mbuo biauv nziaauc naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv, Ov, daaih mbuo biauv nziaauc. Hnangv nor gorngv duqv mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo zoux ong naaic. Ninh mbuo gorngv, Mbuo mingh nziaauc naaic gaax meih maa meih die mbuo. Ninh mbuo maaih ga'naaiv nyaanh, ninh mbuo maaiz bun ninh mbuo fun nor, ninh mbuo mv zeiz gorngv, Yie zoux ong zoux gux oix zoux haaix nyungc zoux duqv nzengc bun meih. Ninh gorngv, Naaic gaax meih die meih maa mbuo, mbuo haih nongc duqv naaic nyei fai? Nongc duqv naaic nor yie mbuo maaiz oc. Naaic zoux bun yie mbuo zoux dorn nyei mienh a'hneiv weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv, gorngv haaix nor haih mbaih duqv horpc. Naaic jienv nyei oc. Naaiv bun mbuo mangc taux gorngv hieh soux jauv hungh heic nyei bun yie mbuo tongx nimc dongh nyungc. Se gorngv mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo zanc-zanc gaatv mbuo fu'jueiv nyei zaux oc, zanc-zanc daanh mbuo dorn, zanc-zanc daanh mbuo nyaam, fai gorngv naaiv gorngv wuov naaic, hnangv naaiv hungh heic bun ninh mbuo tongx nimc mbuo, aqc bun ninh mbuo tongx nimc mi'aqv, aqc bun ninh mbuo mbuox ninh mbuo fu'jueiv tongx nimc. Mv baac weic zuqc mbuo zoux nyei zuqc nyei, hungh heic nyei bun ninh mbuo tongx nimc. Naaiv jienv nyei oc. Maaih deix ninh gorngv mbuo nzauh jienv mbuo nqemh mbuo fu'jueiv mv tongx nimc mbuo, mbuo zaah gaax mbuo zoux duqv zuqc nyei fai? Zorqv mbuo zoux duqv zuqc nyei, mbuo nyei fu'jueiv mv tongx nimc, ninh mbuo dorngc mi'aqv oc. Mv baac zorqv mbuo ganh zungv mv zoux zuqc oc, ninh mbuo mv tongx nimc weic zuqc ninh mbuo dau dongh mbuo zoux nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux. Zoux mv dungx gorngv, Ov, mbuo zoux domh mienh naaic, ninh mbuo daaih zuqc zoux oc. Tongx nimc Tin-Hungh nyei mienh, taaih Tin-Hungh mienh hungh heic bun fu'jueiv tongx nimc taaih. Tin-Hungh bun nyei fuqv bun taux mbuo naaic fu'jueiv. Fu'jueiv naaic jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei. Weic zuqc nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh naaic fu'jueiv hnangv, haih dorh jienv mingh tin-dorngh caux mbuo oc. Yiem naaiv baamh gen mv maaih nyungc dorh duqv mingh. Oix zuqc goux longx, oix zuqc goux longx mbuo maaih nyei oc. Lungh muonz yie buatc hleix cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu, hleix nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun yie yaac njoux yie nzuonx daaih. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh muonz yie buatc hleix cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, ceix nyei jangx biux mengh Ziouv nyei en bun mbuo. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Mba'hnoi nyei jangx biux mengh meih ziux goux jienv yie yaac mangc jienv yie. Yie oix longc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih, weic meih nyei jangx caux hnamv yietc liuz maiv jomc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maaih maiv haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei njang biux mengh meih ziux goux yie. Maaih maiv haaix dauh hnamv meih hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoh Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei njang biux mengh meih ziux goux yie. Lungh ndorm buatc mba'hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu, mba'hnoi nyei njang biux mengh meih ziux goux yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh nyei Dorn Yesu Giduc. Ninh daic weic bun mbuo haih duqv ziangh jienv weic ninh. Ging-Sou ninh gorngv yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc, se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu, yaac longc hnyouv sienx Yesu, ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Dongh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux njang, bun mv gaengh sienx nyei mienh ninh mbuo haih zieqv duqv, weic zuqc ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei kuv sic, ninh mbuo haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Tov Ziouv bun mbuo haih gan ninh, mv daan naaic hnangv, bun mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc weic bun ninh haih duqv horpc hnyouv. Tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.